Sou, a lo misste mer schonn Waart, online ech kucken sinn. eng Kéier. Den Eric kuckt lo schonn eng Kéier. Also et ass déi éischt Kéier fir mech, wou ech iwwer Youtube streamen. Du misst normalerweis d'Bild gesinn. Ech sichen nach, mee jo, häerzlech wëllkomm mol. Hello, hello. Ech ginn der Bescheed soubal ech de Stream fonnt Yes. hunn. Gëtt de Bot am Discord Channel vläicht och fräi? Ah, do ass en. Leeft d'Dëppen also gutt. Moien. Hello, da maan ech lo Ech d'Bild. gesi lo nëmmen e Thumbnail, ass Ja dat ja, dat normal? ass normal an lo geet d'Bild dann weg an dann misst de gläich gesinn wann ech d'Bild umaachen. Also wëllkomm beim, kann ech jo wierklech soen, 74. Livestream vun Animal Crossing, wann ech et richteg gezielt hu virdrunner. Dës Kéier maachen ech bësse méi den dat Ganzt am Sënn vun ech ginn den Haapttoun un a mir spillen nach op menger Insel, wëll den Eric huet sech eben dozou entscheet fir elo d'Spill net méi allze vill unzemaachen, mee en ass haut awer och als Iwwergang dobäi fir deen neien Update eis unzekucken. En neien Update deen awer och de leschten Update wäert sinn dee gratis ass. Alles wat duerno kënnt wäert payable sinn, also et muss een dofir bezuelen. An den Happy Home Designer Feature wäert mer haut net gesinn, wëll do hunn ech nach net de Moyen gehat fir dat erofzelueden, wëll do déi Kaart net wollt klappe wéi se wollt. Jo, da schwätzen ech och eng Kéier kuerz, well dann kënne mer och de Sound direkt checken. Ech si gespaant op dat neit Update. Ech hu mech lo net am Detail domat beschäftegt, well jo fir mech ass Animal Crossing esou bësse fäerdeg gespillt, awer ech sinn interesséiert dorun ze gesinn wéi een elo kache kann. Also dat ass eppes wat mech wierklech reizt, enker d'Spill awer erëm unzeman an och wéi d'Geméis upflanze esou. Also si gespaant wat s de haut mëss. Jo ech sinn och gespaant. Mer gesinn als éischt natierlech hei den d'Versioun 2.0.0 uewen, dat heescht den Update misst drop sinn. Muss ee wierklech soen, mir hu lo laang drop gewaart. Ech hu gëschter eng Kéier op mengem Twitch Channel scho virgelivestreamt gehat, well ech einfach wollt dat ganz Onkraut scho ewechrappen, well et wär e bëssen, ja, also ech hu gëschter e bëssen gejiipst am Sënn vun ech hu vill Onkraut misse rappen an ech hunn alt geduecht, komm wa mer fir den TL Youtube Channel elo den Update eis iech weisen, musse mer jo net elo grad hei knaschteg Fischdäll weisen, wou wahrscheinlech nach Fëscher giffen einfach sou ronderëm gammelen. D'Melinda schwätzt dann, gëtt eis den Datum duerch, 5 November 2021, een schéinen Datum fir all Animal Crossing Fan, well mir hu laang drop gewaart, datt mol eppes kënnt. Ech mengen du weess et och, wéivill Directs mer kuckt, ass scho rëm näischt Animal Crossing méisseg komm, bal e gutt Joer, soen ech mol einfach, wou einfach näischt contentméisseg komm ass. Genau, genau. Et huet Ähnlechkeete mat der Versioun vum 3DS deemools, dat och relativ spéit dann esou en ultra krassen Amiibo-Update krut, wat nach eng Kéier extrem de Content am Spill gepusht huet, zum Positiven. Also ech sinn och der Meenung, dass den Update, dee mer elo kruten, definitiv d'Spill vollend huet, well och vill Features, déi mer halt kannt hunn an ëmmer wollten hunn, elo endlech komm sinn. Ob dat elo un der Community loung oder e Plang vun Nintendo esou war dat ze releasen, dat wësse mer net, mee Gott sei Dank, mer hunn alles krut. Mer hunn alles krut an ech kucke lo just dat ech nach de Link séier an den Discord eraschreiwen. Ech mengen et misst en heite sinn. An da geet et virun. Just dat Bild elo net geupdate huet, mee dat ass dee gudden Discord ëmmer esou. Also dat Neist fir haut seet eis d'Melinda dann, Update bei den Verordnungen. D'Verordnunge kommen erëm zréck, déi feieren hire Comeback souzesoen. Kenns du och vum 3DS nach denken ech, ne? Verordnungen, jo genau, dat war jo dat, du konns d'Eulenverordnung hunn, dass deng Geschäfter méi laang op sinn, oder d'Sauberkeitsverordnung, dass manner Onkraut wiisst. Mir schwätze jo dovunner, oder? Jo, et ass genau dat. Genau. An hatt seet och, et kënnen erheblech Verbesserungen an der Liewensqualitéit vun allen Inselbewohner bäidroen. An ech soen der éierlech, wann ech elo scho kann eng auswielen, da wäert et déi si vun der Nuetseilen-Déngens, well wann ech Animal Crossing umaan, ass ëmmer nach éischter owes 9 an 10. An wann s de Pech hues, dann ass do schonn alles zou gewiescht. An voilà, och samsdes oder sonndes heiansdo owes spéit nach eng Kéier wollt umaachen, dat dat dann elo eben méiglech ass. An salut Dino! Hola! An hatt seet och, ech iwwerhuelen do d'Verantwortung a féier. Dat heescht, einfach krass gesot, ech kann entscheeden, wat ech wëll, an d'Leit musse mer et nomaachen. Also ech lauschteren mer och no. Hatt ass scho gespaant, op wéi eng Ännerung ech suerge wäert. Also et geet schonn u mat der Ännerung, mir spillen d'Spill mol iwwerhaapt erëm, well ech hunn och gëschter scho mat menge Bewunner geschwat an déi hu mer gesot, ech hunn 3 Méint laang mech net méi gewise bei hinnen an déi waren zimmlech toxesch mat mir. Ech muss och zouginn, déi lescht Kéier war eng Kéier am Summer, ier ech se random wou ech d'Spill ugemoolt hunn an et war einfach kee Reiz méi do. Mee de Reiz misst elo erëm do sinn, hoffe mer mol. Da kommen nach d'Froen an da ginn d'Ausflüge och ugeschwat. Bootausflüge, och de Captain gëtt säi Comeback. Muss ech awer e bëssen zouginn, Eric, ech war e bëssen enttäuscht, datt do net d'Minispiller och hire Comeback ginn hunn. Wäerte mer och haut hoffentlech eng Kéier kënne kucken. Also d'Zil vum Video ass et, oder respektiv vum Livestream, et hänkt dovun of, wéi der et herno kuckt, déi meescht wäerten herno de Video kënnen nokucken, ass schonn, dat mer wierklech alles eng Kéier ganz séier duerchginn an voilà, kucke mer hei, wéi d'Geschicht virugeet. An ginn onbewonnt Inselen, déi just mat engem Boot ze erreechen, heescht dat ee mam Fliger, respektiv ass et éischter en Helikopter, mensch, kënne mer soen. net ze erreeche sinn. Materialie fir ze bastelen, dat ass dann erëm d'Zeechen, dat mer vill nei Saache kënne erëm bastelen, vill bäigefüügt ginn ass. Mysteriéis. An eemol pro Dag ass dat just méiglech. Mir maachen och dat haut direkt eng Kéier dann. An mussen och Meilen dofir ausginn. Keng Iwwerraschung, mee wat d'Meilen ugeet, do si mer gutt besuergt. Am Steek muss een dat maachen, dat heescht mir hunn och endlech eng Erklärung wisou dee Steek do do ass. Soss huet een dat just fir ze fësche vläit eng Kéier benotzt, well do jo méi speziell Fësch heiansdo gouf. An méi seet hatt och net. Kuerz a knackeg, och net weider eppes, also ech mengen et ass dir och elo opgefall, kee Wuert vun eisem Café, he? Nee, nee, nach net. Einfach de Café Dude zu, oh de Rainer ass och haut do, also dann hu mer mol eng Kéier do Chance. De Café Dude hu mer mol einfach vergiess fir deen ze erwähnen. An jo, vill ze liesen elo hei. Fänke mer mol un nei, oh deem hat ech nach Cupcakes ginn. Du has nach méi regelméisseg gespillt awer, ne? Du has lo keng gréisser Paus gebilt? Bah, meng Awunner hu mer gëschter gesot, virun 3 Méint hunn ech déi lescht Kéier mat hinne geschwat. Dat heescht, et war awer e bësse méi roueg. Well et ass awer och net vill lo an de leschte Méint geschitt, ne? Also mir krute just Items bäi, déi een am Shop ze kafe krut, awer d'Eventer sinn alleguer relativ D'Eventer sinn ëmmer normal normal ofgelaf bliwwen. Et si ouni vläit mini, gréisser mini, Neierungen. mini Items bäikomm, well et war elo am Summer eben, do kanns de der esou Soft Ice Drink oder der sou gënnen, mee dat war och eppes klenges just an et huet mech och net wech gehuewen. Hei eben déi Ausso och déi wichteg ass, de Stauraum Erweiterung ass, also et gëtt eng Erweiterung um Stauraum. Beim Service Center muss sech mellen, och do muss de rëm Meilen etc alles uginn an eben ausginn. Den Harvey schreift eis dann och. Am Namaste Harvey, na ob alles Zen bäi eis wier an op seng Insel ass et entspaant wéi eh und je. En huet Neiegkeete fir mech, ass soll eng Kéier och bei hee laanscht kommen, dat heescht och den Harvey wäerte mer eis hei eng Kéier ukucken. Harvey war wierklech eng Insel, wa mer éierlech sinn, déi hues de eng Kéier gekuckt an hues der gesot, schéin, dat war Ech meng et. déi meescht Kéier während dem Hochzäitsevent hunn ech déi besicht, dono hunn ech näischt méi mat him ugefaangen. Voilà, an dann hei, wat s du dech interesséiers, Vum Laubhaufen kritt d'Mamm hei ëmmer Loscht vum Baken. Kuchen, Torten, Muffins, Kekse, der Backofen ist schon vorgeheizt. Also och do de Feature mam Baken. An ech hu scho rëm keng Plaz. Och näischt geléiert anscheinend an dem Spill hei. Wat hunn ech nach? Oh Gott, ech muss mol eng Kéier hei, soss maache mer mol 3 Plaze weg direkt. Ech hat gëschter nach d'Blummen ewechgeraumt, dat war et um Stream. Kuerze Moment dofir. Also och do, d'Bake gëtt ugespaart. Ob mer haut iwwerhaapt nach eppes scho kënne baken, weess ech net, well ech hu e bëssen vläicht d'Gefill, dat een och muss erëm déi Rezepter quasi erëm farmen an da mer eventuell doduerch vläicht kënnen haut nach näischt maachen. Mee wann dat eben de Punkt ass, ech wäert nach en oder anere Livestream vläicht drunhänken, fir d'Saachen ze komplettéieren. Sou, dat do geet och an d'Lager. Wéi gesot, och laang net méi gespillt, och Stocklatern, dat ass elo d'Feature gewiescht, mat där lafe mer haut einfach ronderëm, géif ech soen. Déi konnt ee lo bestellen, elo fir fir dës Joreszäit ass déi esou e Feature gewiescht. An dann nach hei séier kucken, eng Nostalgiedose, oh komm, och do mat der mat och Klavier ass ey fort. Sou, lafe mer hei mat enger klenger Liichtche ronderëm. liicht mécht d'Saach fir. Et ass bëssen de Feierdag fir Animal Crossing Fans, dat mer hei eben kënnen spillen. Sou, da maache mer hei fäerdeg mat eise Geschichten. Also hei kréie mer nach e weidere Cadeau. Nook schreift eis och nach. Dat heescht, mir kréien och dee Bankautomat, wéi dat, wann ech dat do elo richteg verstinn, wa mer eis Kreditter ofbezuelt huet, kënne mer Meile fir en Bankautomat alösen. Dat heescht, dee warscheinlech eelswou op der Insel kënnen histellen. Ah cool, dat heescht endlech deng Besucher kënnen tatsächlech Suen ophiewen oder wéi? Theoretesch schonn, du kanns en eelswou histellen, mee dat musse mer kucken, ob mer dat iwwerhaapt esouwäit och kommen. Voilà, d'Lager am Haus gëtt och erweidert, hu mer och virdru schonn Ja, genau, dat héieren. krut ech och nach mat, ja. An dass eben d'Gebühre fir en Umzug oder eng Aussenëmgestaltung vum engem Haus sinn erofgaangen. Dat ass, iwwerrascht mech bëssen hei vum Tom Nook. An dat ware schonn eis Bréiwer, déi mer elo krut hunn. An da géif ech soen, mer kucke bëssen hei mol ronderëm. Ech géif awer profitéieren, e bëssen eppes Standard ze maachen. Dofir misst ech just eng Kéier d'Dokument fannen. Ech ginn de Reider direkt kucken, well och deen, dat ass och eng Fro, déi ech mer herno stellen, wa mer bei den Harvey ginn. Wann haut op eiser Insel ass, ass en dann och op Harvey senger Insel? An ob s de da kanns zweemol eppes beim kafen, dat wëll ech gär gesinn. Ech muss just elo eng Kéier op eisem Google Drive dat Dokument zréckfannen, wat mer eng Kéier gemeet hate fir, fir ze checken, wee wat brauch. An dat wäert laachen, mee ech muss e bësse sichen. Du has elo wéini gesinn, mäi Google Drive, deen ass net grad opgeraumt am Moment. Soss gi mer einfach mol Animal Crossing an. Oder et ass vläit besser, ech ginn einfach Animal Crossing Wiki direkt an. Sou, hei ass et erëm stock, stackdäischter wéi ëmmer. Kucke mer hei direkt. Sou, kuerz Moment, dann hunn ech et hei. Dat do ass eppes, wou s du selwer guer net méi matgemeet hues. Ja, dat hunn ech e bëssen, ja. Bon, dat hei ass zum Beispill schonn echt, dann verhale mer eis dat emol direkt. Mal kucken, dass déi aner Saachen emol nach séier hunn. Hei weess ech nach, dat do eppes, dat Kand ënne feelt, oder et sinn mengt ech 3 Kanner. Ah, et ass souguer an dësem Part, dat d'Zong vun der Wëlfin aus dem Mond eraushänkt. Déi hänkt net eraus, och dat ass dann... Misst richteg sinn, ne? Wat ass scho méi? Jo, dat do ass och richteg. Also ech schéngen do schonn Qual der Wahl haut ze hunn. Hei nach eng Kéier séier, dat ass d'Edelgemälde. Also do ass wierklech eppes, ech hätt méi oft gär gemeet, mee ech mengen, du muss et och zouginn, dee war wierklech extrem seelen de Rainer virdrun. Soss an de fréiere Spiller vun Animal Crossing wierklech de Punkt gehat, dat en awer all Mëttwochs, ech mengen dat war um Nintendo DS ëmmer de Fall, esou komm ass, oder Samsdes vläit nach, wann ech dat an Erënnerung hunn. An hei kënnt en einfach, wann e Loscht huet, oder wéi bei dir, wéi war et sou schéin, ass einfach guer net komm. Sou, dat do misst eng Fälschung sinn, well e gro ass. Dann nach d'Strenggemälde, dat ka vläit sinn, datt dat souguer ëmmer richteg ass. Jep, dat ass ëmmer richteg. Dat heescht, du wäers laachen, mee ech hunn 3 Saachen ouni Fälschung haut. Dat ass dann elo de Punkt, dann I need friends to buy this year. An wann ee schonn am Chat ass a Loscht huet, eppes sech ze gönnen. Ech gönne mir emol einfach déi Stad do, a wann ech se esouguer hunn, dann ass et op Lëtzebuergesch gesot Pech domm gaangen. Also dat ass eng Quote, ech mengen du has och eng Kéier, war bäi dech komm, et. weess ech aus eisem Livestream, an hat einfach alles gefälscht just do, oder wéi war déi Geschicht, deng éischt Renconter mat him? Jo, genau, genau. Beim Rainer hat ech ni vill Gléck. An och, ech mengen hei déi Items schonn direkt si fir mech nei, he? Seifenblasmaschinn, ech mengen net dass du déi och scho virdrun. Nee, nee, och dat Formulaire wat do läit, sinn alles nei Items. Dat gënnen ech mer och, well ech einfach cool fannen dat iech sou alt op d'Insel op den Dësch ze lees ze leeën, e bësse sou Meme ze maachen fir RTL, kuck dat ass däi Kontrakt am Animal Crossing oder sou. Ech hunn do schonn eng Idee, gleeft mer et. An der Ënnescht hat ech scho kaf, Tatsaach, hei missten se scho, jo, déi hu mer da schonn. An ech kaf mer souguer nach eng zweet hei, wëll ech stellen déi sou riets a lénks bësse gär hin. Vläit wann dann d'Stad erakënnt, mol kucken. Bësse Seefeblosen hei, wann en op d'Insel drop kënnt, wisou net. Huet also och de Rainer e klengen Update krut betreffend Items, wat schon zimlech cool ass. An déi Fro déi ech mir wierklech stellen, wa mer herno op dem Harvey seng Insel ginn, steet en do oder ass en dann haut net do ze erreechen? A falls jo, ob mer dann eppes bei him kënnte kafen, dat géif ech witzeg fannen. A mer gi mat der Lamp e bësse virun. Ech giff soen, probéieren hei eng Kéier riwwer ze kommen. Ech muss mer och nach eng afale loossen, well et do blöd ass, dat grad hei dann ze spawnen. A vläit kréie mer dann och elo hei eng Neiheet am Spill, wou s du dech da vläit drun erënners aus vergaangene Spiller. Mee d'Gyroiden kann en och anscheinend ab haut raus fëschen, respektiv raus Ah graben. ja, dat gëtt et jo och elo erëm. Jo, genau. Dat heescht, mer maachen eis e klenge Rundgang hei an engems an probéieren do vläicht eppes ze fannen. Na, souvill zum Mondkraut, do ass scho eppes gewuess haut. Eieiei. Ech ginn awer elo séier mol nach all déi Blummen do verkafen, well soss sinn ech ëmmer gehäit hei de ganze Part Saachen do ze liquidéieren a wechzegeheien. Just hei eng Kéier eriwwer, ob do nach eppes ass. Dat Onkraut do hues de och net gesinn um Stream. Also et ass, d'Onkraut huet gëschter méi schlëmm ausgesinn, kann ech dech berouegen. Ech mengen mir hunn och éiweg net méi gestreamt. Déi lescht Kéier war wou Animal Crossing ee Joer gefeiert huet a wou mer wierklech och schonn eng Diskussioun haten, dat mer e bëssen awer enttäuscht sinn vum Spill, respektiv einfach, also muss een och soen, trotz deem Update elo, Erik, deen dee Multiplayer-Format, deen ass erëm net ënnerstëtzt, also do ass näischt nokomm, wat mer esou oft hätten. Ah jo, ok, also sou Koop, Stad bauen an esou existéiert och nees net, dat ass e bësse schued. Natierlech kéint der soen, Hö, dat ass jo wéi Minecraft oder sou, mä Minecraft funktionéiert awer och ëmmer, wa mer éierlech sinn. Hätt ee e bësse kënnen do dru bauen, mee nee, loosse mer dann eben dee Moment sinn. Sou, hei, ech mengen Items, do ass elo näischt Neies dobäi. Ech kucken eng Kéier, wat hei eppes vläit geännert huet. Also mat 60 Mil Nook-Meile misst mer da e bëssen eppes hei kënnen erreechen. Ech mengen och hei elo, wann ech sou driwwer kucken, ass net allze vill, obwuel do sinn nei Nei Felder bäikomm. Ech weess net obs du, mee ech mengen mer waren awer zimlech bäi déi déi Ah lescht jo, wou mer jo, mir gespillt haten hunn. awer alles quasi Ja, also gefëllt, do ja. hunn se awer och e bëssen Do si puer eis Achievements puer Dénger bäikomm. bäikomm. Also wahrscheinlech och op d'Insel ze fueren oder sou Saachen. Ma do hu mer dann och erëm eng nei Challenge dee Moment fir ze spillen. Hei och déi Puppchen do kenne mer, Püppche pardon. Kucke mer hei just eng Kéier ob do keng nei Items oder sou sinn. Oder ob mer hei scho kënnen eppes kafen eventuell. Ah, hei kucken ech och just dréi. Ah, hei, hei hu mer d'Basisrezepte, Eric. Da kënne mer déi schonn direkt eis gönnen. Dat schéngt da sou ze funktionéieren, dat dat och wéi Do-it-yourself-Kaarten, dat ee sou d'Saache sech kann kafen. Also huet scho gelount eng Kéier eranzekucken. Da sinn ech elo gespaant, also wéi dat Ganzt mam Kachen ofleeft. Fir de Kaf vu Rezepten ass en App-Upgrade der Anleitung Plus. An do muss mer fir d'éischt Brauch een eng nei App oder wéi? Muss mer muss mer mat Nookmile eis, na elo hunn ech erëm falsch gedréckt, musse mer mat Nookmile eis déi mol fräischalten. Mee ok, mir hunn se fonnt, awer mer kënne vläit schon haut e klenge Kuch vläit bake zur Feier des Tages. Kucke just do, ass soss nach hei ob näischt Interessantes dobäi ass. Anscheinend net. Bon, da gi mer dat séier maachen. Déi lescht Blummen leeën ech dann och uewe lénks hin. Ech hunn e puer gal wéi déi gréng, déi hunn ech bis elo soss nach ni ëmmer konnten uplanzen, soe mer mol esou. Hei kuckt dat eng Kéier net hin, dat ass och nach eng Baustell. Mee generell wäert ech hei alles an der Mëtt eng Kéier verschaffen. Sou, hei ginn d'Blimmercher da mol aus éier Noutfall hin transportéiert, déi mer nach hunn. Wann ech dech froen, war et fir dech eng enttäuschende Koffi, ob dee lo wierklech just am Déngens Jo, also fir mech perséinlech koum en halt ze spéit, mä wann e vun Ufank un derbäi gewiescht wier, hätt ech warscheinlech méi vum Café profitéiert, wéi ech et elo man. Sou, ech kucke just eng Kéier wat hei sou leeft. Halloween Party. Ah, d'Gruppengymnastik. Voilà, da kucke mer dat och elo vläicht. Dat gëtt vläicht e funny Moment. An nee, ech wäert elo net hei opstoen an déi Gruppengymnastik hei matmaachen. Mir gi mol fir d'éischt awer déi, den App Plus Déngens do maachen, fir dat mer awer vläicht déi Bak-Optioune kënne maachen. Also seet mer elo scho mol elo wierklech leed, wann ech et net hikréie fir eng chronologesch Opbau vun deem Video hei ze maachen, mee et ass einfach too much bäinee elo komm. Iwwerall eppes ze entdecken. Voilà, hien seet, hien huet eis mat der Post informéiert, mam Lager, jo. Voilà, et war et och hei, huet sech op bannen näischt geännert. Mir kucken einfach hei direkt, wat ee sou hei kafe kann. An eben och mat de Rezepter eis dat elo prett maachen. Sou, Nookmeilen einlösen. Dat do ass nach nämmlecht. Inselhandbuchservice ass nei mengen ech, oder? Inselhandbuchservice, jo dat ass och nei. Neist Noctag do. Wat dat soll sinn. Voilà, hie freet sech driwwer. Und sie klappen hannen och, also dat huet sech och do näischt geännert. Da kucke mer einfach mol u, wat dat soll sinn. Ähm, Inselhandbuch, täglich toll Tipps fir dein Inselleben ze erliichteren. Äh, gëtt vun Nook Inc. Ah, cool, nach kleng Tipps vorhanden. Dat heescht, et ass erëm eng, eng App vum Morpheus, deen eis e bëssen Tipps gëtt, wéi mer seng Suen, äh, wéi mer him sollen d'Sue ginn. Hunn ech elo mol bësse raushéieren. Ech weess net wéi s du dat gesäis. Keng schlecht Idee, mee dann hätt ech mer awer elo schonn Tipps erwaart. Bësse mech grad stutzeg mécht déi do Geschicht. Voilà, genießen mit Anleitungen plus, dat wäert et da lo sinn, wat mer do wollte virdru kucken. An et ass gutt, wann ech esou e bësse kucken, Eric, datt mer bal 600.000 Meilen esou wierklech gefarmt hu laang. A wann s de elo wierklech dat ni gemeet häss, voilà, Anleitunge plus, dat heescht, do kréie mer dann d'Kachrezepter mat eran bäi Do-it-yourselfs. Also ass dat och erëm fait de compte eng ganz, déi ganz Thema ass erëm luck-based, wat s de fir Rezepter kanns kréien. Wat den haut ebe dann vläit Betounung op leider just, leider ass gutt gesot, mä op déi Standardrezepter eng Kéier e bëssen d'Saach ukucken. Bleiwen awer e bëssen nach hei bäi dem ganzen Camera App Pro. Ech mengen dat hues de och gesinn nach an der Direct, déi speziell fir Animal Crossing gemaach ginn ass, dass de d'Kamera e bësse kanns hin an hier maachen. Hei ass vill ze kafen, also puh. Hei ass Spendebox, déi ass cool. Déi kafe mer eis och mol. Respektiv mir mussen do Do-it-yourself maachen. Dat heescht, du kanns eng Spendebox op deng Insel maachen an d'Leit kënnen der Sue ginn, respektiv vläit deng Awunner heiansdo e bëssen eppes. Muss mer kucken, wéi dat herno ausgesäit. Soss hei bei den Items elo nach näischt. Holzlagerschrank gesäit och net schlecht aus. Ass och eppes Neies. Also ech muss wierklech schon eng, eng, eng Aart Kritik erausginn. Ech mengen, do bass de mer och eens. Et ass einfach ze vill op beineen. Se hätten deen Update vläit, hätten se méi Ja, clever sollte genau, maachen. dat ass halt, ja. Mee. Na, si hu jo am Ufank gemeet, dass ab und zu ëmmer eppes bäikomm ass, a lo zum Schluss hunn se halt alles rausgeschmass. Ass scho bëssen. Bëssen traureg. Schued. Books. Also ech, keng Ahnung, ech gi mol dovun aus, dass mer haut net alles kënne weisen, oder? Also mir scho bal méi Livestreams man. Also ech fäerte ganz, mer kënnen et net alles an engem Part weisen, dat ech méi Parts dann mat iech wäert maache, respektiv wanns du heiansdo Loscht hues och. Du gett emmer nei Buchsbamkegel, déi wäert ech elo net kafen, Hydrant ass nei, Stallmülleimer. Also dass, ech weisen dat elo just einfach, Blumenbeet och schéi gemeet. Fussgängerampel wanns de mat Stroosse schaffs am Spill. Plastikbank ass och mengen ech nei, dat ass schéin. Bannerglaslaterne gesäit och schéin aus wanns de dat beim Museum vläit iergsi wëlls benotzen. Hat Buchsbaum, Rundturm, eng Kiermesbank déi ech vläit och schonn iergsi elo mer ka virstellen. Mee dann och hei schlicht Partylichtertor, Kiermestor a Kiermesuhr. Also se hu scho cool Saache mat erabruecht. Eng kleng Windmühle, Kiermesballonwagen, dat heescht do kann ee souguer seng eege Kiermes am Spill elo opbauen. Hei ass och schéin e Parkspringbrunnen. Also et ass scho villes do, mee wierklech ech fannen schonn hefteg dat mer alles mateneen erakréien an dat dat einfach, fannen ech elo mol schonn, ech soen dat éierlech, mech iwwerfuerdert dat grad e bëssen. Sou, wat wollt ech iech haut am Stream weisen? Ech si e bëssen grad lost. Och hei Atsumaya Pavillon kann ech mer och virstellen, dat mer dat iech sou kënnen histellen. Kiermes Aufblaseelefant. Kiermes Dréikaffeetasse, Kiermes Lokomotiv, also eng ganz Kiermesserie déi mer hei esou kréien a wou ech mer wierklech d'Fro stellen, wou brauchs de eng ganz Kiermes op deng Insel fir Leit déi mam Spill scho fäerdeg si quasi. An hei och e schéine Pavillon, also puh, mir wäerte vill Ideeë kréien op der Insel. An hei ass dee Bankautomat wéi ugeschwat, dee kann dann iers wéi istellen am Spill och. Dat ass en, jo. An ech kucke just hei séier derduerch. Ech mengen, hei huet sech elo awer net allze vill ënne geännert. Mee jo, e bësse baff. Vill beieneen. An ob dat do gesond ass fir Neueinsteiger, fir alles einfach eranzeknuppeln mateneen, ech weess et net. Meng Tendenz geet zum Nee. Mee bon, fir eis, oder fir mech perséinlech ass et e gutt Zeechen. Ech weess erëm bëssen an nächster Zäit nach nei Emotioune wäerte mer dann och hei kënne kréien. Soss maache mer nei Emotiounen nach direkt an de Rescht ass da fir en aner Stream, well soss soss sinn ech elo eng Stonn laang bei dem Automat amgaangen. Dat ass jo och net de Sënn vum Stream, si mer éierlech. Mee se hunn, also ech soe mol einfach, dass si wann en zweeten Animal Crossing erauskomm wier op der Switch, hunn ech elo e bëssen hei d'Impressioun. Huet seng Virdeeler, ass cool, mee wierklech hätten se méi clever gemeet menger Meenung no, dat se dat och e bëssen iwwer d'Méint opgedeelt hätten an eis, respektiv de Spiller méi d'Méiglechkeet ginn hätten och iwwer puer Méint erëm verstreet ze spillen, well ech fäerten e bëssen, ech spille lo vläit bis de Wanter erëm ab und zu Animal Crossing an dann ass d'Spill erëm fir mech sou, wéi soll ech soen, lénks leie gelooss. Fäerten ech e bëssen. Sou, d'Nookmile, mir hunn hei dann, voilà, Nookmile ageléist. Kucke mer, ob mer hei eppes elo fräigeschalt hu schonn. Nee, nach net. Ah dach, hei, mir sinn der Rezeptsammler, kënne mer da elo gläich och ginn. Dat heescht, do musse mer eis dann divers Rezepter Kropen, a wann ech do gesinn, éischten ass scho vun 10, weess, seet mäi Gefill och, dat do keng 100 Rezepter vläit herno dra sinn insgesamt, dat dat e bësse sou op 50 vläit hin eraus kéint goen. Dat heescht, déi hu mer da lo quasi fräigeschalt do, déi, déi Plack. Kucke mer eis hei un, ob do schonn Anleitung mat dra sinn. Ah, et sinn der schonn sou dra souguer. Kochen mit Bastelanleitung, du kanns mat Hëllef vu Kachen Rezepte Getränke herstellen. Da kucke mer eis d'Saach an. Hei, mir brauchen eng Kichen dofir. Dat heescht, et ass net méi d'Werkbank. Mir brauchen dann eng Kichen, déi mer eis och missten iech sou histellen. An voilà, hei gesäis de e bësse sou wat mer. Mir kënnen elo schonn en Orange Smoothie kënne mer maachen. Pfannkuchen mat Mehl an Zucker, Kräuterseebërsch, dat heescht de Seebërsch huet eng kleng Funktioun an dem Spill krut, Tomatencurry, Kürbis Bagel Sandwich, eng Karottensuppe, Zocker kënne mer hei hierstellen a Mehl, dat heescht an hei wäert dann d'Mauerwerkküche sinn, déi mer eis mussen dann och mol erbauen erëm an déi musse mer craften, fir datt mer all déi Saachen hei kënnen baken oder kachen, wéi der dat och ëmmer wëllt nennen. Hei gesitt der se dann an der Kategorie. Gesäit scho witzeg aus. Ob mer dat hikréichen haut eppes ze baken, weess ech net. Mee wéi gesot, ech hu grad bëssen de Problem, ech si geflasht, well et einfach esou vill ass. Déi Direct war vill, sinn ech mer bewosst, mee dat elo einfach hei alles mat erageknuppt gëtt, mécht bësse schwiereg fir een een proppere Stream de Leit hei ze presentéieren. Zemools mer wëssen direkt, mir maachen dat hei elo wahrscheinlech gutt zwou Stonnen an duerno ass nach een anere Projet um Programm. Mir kucken hei vläit elo, ob dat klappt, ob d'Gruppengymnastik mir iech kënne weisen. Oh ja, Gymnastik, da sinn ech elo vläit eng Kéier bësse roueg. A kucke mat der Musek wéi dat do ausgesäit. Voilà, Anleitung zur Gruppengymnastik. Et ginn zwou Steierungsoptiounen, entweder mat dem Joy-Con oder mat de Knäppercher. Well ech e puer Controller hu, maache mer dat mat de Knäppercher just. Dann ass dat elo eben dat mer kënnen hei Knäppercher drécke wéi mer wëllen. Voilà, fänke mer un. Also dir mierkt, esou mäin Taktgefill war nach ni eppes. Mee bon, do sinn och. Chilleg, just dass een een Niki deen aus der Rei hei fällt. Ech mengen net, ech hunn näischt dovun heieren. Mä jo, et ass scho witzeg wéi een hei guer net am Takt dran ass. Mee och dat kleng Gimmick ass cool gemeet. Oh Gott, déi Sounds. Bësse quietscheg grad dee Sound gewiescht. Mee bon, deet mer leed, also ech war nach ni een deen am Takt dra war. Gesäit e bësse blöd grad aus, ass just ee Vollidiot dee grad. Also wie vill kann apaken, soe mer mol Erika. Also wann s de mat Joy-Cons mëss, kann ech mer virstellen, da brauchs de och keng, brauchs de och kee Wing Fit Arcade oder wéi dat alles heescht der ze gönnen. Dann ass dat do schonn eng cool Saach. Mee bon, klenge Gimmick, ech weess net ob ech dat nach eng Kéier wäert benotzen direkt. Ech weess net wéi s du et gesäis. Klein aber fein, mee méi och net. Ech. Déi soss näischt an hirem Liewen ze dinn hunn an dann hiren Sport vum Dag einfach do maachen an de Rescht vum Dag Animal Crossing spillen, géif ech mol einfach sou tippen. Bei Bonn hutt der eng kleng sportlech Aktioun hei um Channel gesinn. Ech muss och mech entschëllegen, dat ech dat einfach am Sëtzen hei just mat de Knäppercher gemeet hunn, mee fir mech selwer war dat net de Sënn vun deem Update an och net de Sënn vum Video. Sou, ech gi mol hei mer nach séier déi gënnen. Déi Anleitungen. Basisrezepter. Da wäert man nach e puer Saache méi kënnen erkennen. An ech weess net, ob ech et haut hikréien, eppes schonn ze baken. Ech géif einfach mol soen, ech kucken nach déi aner Saache mol un, Eric, well soss Well du muss jo mol nach dann deen Uewe baken an da muss nach Materialer zesumme sichen. Dat maache mer zum Schluss vum, vum Video hei. Vläit da erënners de mech nach drun, a wann net, dann ass eng Kéier den Ufank vun engem neie Let's Play Part. Well ech menge mir kënne confirméieren, deen een oder aner Youtube Livestream hei wäert an der nächster Zäit gi vun eis, respektiv vläit och vu mir heiansdo eenzel. E bësse sou déi Download-Geschicht iech hei ze presentéieren. Dat war de Sënn vum Let's Play, dee mer deemools gemeet hunn. Sou, dann hu mer d'Basisrezept elo och hei eis gekroopt. Voilà, dann hu mer och do schonn eng e Meilensteen. Hei misste mer da fräi hunn. An da gesitt der schonn, déi nächst Etapp ass dann wierklech 30. An mäi Gefill seet et wierklech, datt mer do 50, vläit 100 da just hunn. Geet awer och, denken ech, duer. Mee kann awer soen, eng nei Idee an Animal Crossing hat mer bis elo an den Deeler virdrun och nach ni, dat op enker baken, respektiv kachen. Just hei näischt geännert huet, eng Kéier fix wann eroflaf vum Strand. Wat ech bësse schued fannen, d'Thematik vun der vun de Banannen. Ech mengen déi ginn, déi si guer net mat agebaut ginn, oder has du eppes do gesinn? Oder och Durianfriichten oder sou, ech mengen net dat mer déi nees sou matkrut hunn. Dat war nach emol eng kleng Hoffnung. Ech muss zouginn, wann s de dat net gewinnt waars, sou Animal Crossing New Horizons, New Leaf, pardon, Bananen, Durianfrucht a Company, déi gehéieren awer och zum Spill dozou. Vläit fënnt een déi nach op den Insele vum vum Captain, muss een ebe kucken, mee mäi Gefill seet dat, datt dat net de Fall wäert sinn. Ech kucke just hei eng Kéier nach e bësse ronderëm. Hei wollt ech da vläit Seefeblosen enke. Ech kucke mol einfach se hei opzestellen, déi zwou, wéi dat ausgesäit. Coole Gimmick. Kanns enke och soss kucken, wisou net. Also kann den iech se benotzen, loossen se mol hei provisoresch stoen, mee och déi Items schénge mer awer nei ze sinn, well ech ka mech net drun erënneren dat ech déi virdrun am Spill gesinn hunn. Hei ass och mengen ech en neien Text. A mir kréien och hei nei Kaarten, also Do-it-yourself-Kaarten. Mir kréien dann eng Dschungeltapete. An vläit och clever, wa mer virdrun dat Buch kaf hunn, wat mer iwwerhaapt zousätzlech kruten. Mir kréien eng Tomatepüree, Vollkornmehl, Rohzucker, eng Algensuppe. Also déi kënne mer vläit eis haut maachen, Eric, sou als Ofschloss. Biobrout. An wat ass dat do? Gnocchi di patate. Ok. Also mir kucken herno vläit eng Algensuppe iech hei ze maachen. Dat ass da sou den, dat éischt Rezept, dat éischt, den éischte Menü, deen ech dem Eric hei um Stream wäert kachen. Fills dech net geiert fir herno eng Algensuppe ze iessen? Well de Problem ass, ech weess net ob ech, ech kucken eng Kéier an eppes, net net speicheren, ech maachen nach e bësse viru, keng Angscht. Ech hunn e bësse Problemer einzel Knäppercher ze fannen, well ech schon 3 Méint net gespillt hunn. Dat heescht du wollts dee Fësch hei, Seebarsch an Onkraut, oh dat kënne mer och vläit hikréien. Mee ech gi lo mol, ech erlabe mer lo mol einfach, mir ginn dohinner wou am Fong jiddweree bëssen drop gewaart huet. Mol e Kaffi drénken. Just bal grad has dat deemools hei bei mir gesinn, natierlech ass mol dat ass Kumu weider esou och d'Kürbissen do wäert erëm vill gebraucht ginn an voilà, gi mol eng Kéier kucke wat hei op hei hoppla wien dat elo hei scho gesäit. Café Taubenschlag nennen ech e mol einfach. Ob den hien eis schon eppes elo seet? Voilà, hie pennt net, hien iwwerleet hei schon. Oh jee, hien huet mech guer net bemierkt. Entschëllegt, war grad an de Gedanken opgrond vun enger Ugeleeënheet. Ech kommen elo eréischt de Moment. Sollte mer mat engem Plan ënnerstëtzen. Him ass elo an d'Idee komm fir een Café am Museum ze bauen, deen géif Leit hei eralocken. Ech mengen, muss se éierlech sinn, och do Eric, wann een d'Museum fäerdeg ofgeschloss huet, bass de net méi an d'Museum eragaangen. Nee, nee. An hie wollt de Café kontaktéieren, deen huet säin Etablissement opginn. An kee weess wou grad drun ass. Also dat ass da vläit dat klengt wéisou mer elo iwwert e Joer de Kofi net fonnt hunn, Eric. An elo ass eben hei d'Geschicht vun enger Grupp vun nei opgetauchte Gyroiden eppes héieren. Een ass ganz versessen op Gyroiden. Dat ass eppes ähnleches wéi si. Dat gëtt eng Sammlung an d'Schëld. Oh mer kënne mol haut nach net e Kaffi drénke goen. An ech soll e Koffi sichen. An hei ass eng Foto vum Koffi. Falls ech géif fannen, soll ech, also dat heescht, déi muss de wierklech och mol siche ginn. An d'Gyroide fënnt op den Insele vum Captain. Dat heescht, mussen och do eng Kéier. Mee cool, hie gëtt eis einfach eng Foto vum Kofi. Ech stellen déi mol einfach esou lo raus dobaussen, wa mer dat hikréien. Dat do, also dat ass scho sympathesch. Ech hat e bëssen d'Angscht, se maachen eis einfach de Kofi dohinner an dann ass d'Saach fäerdeg. Also se challengen eis nach eng Kéier. Se mussen de Kofi nach iwwerhaapt op d'Insel mol lackelen. Voilà, mir sichen een hei. Dat heescht, du kriss d'Foto einfach hei nogehäit. Mir loossen einfach sou hien hei stoen, sou komm mol hierner Kolleg. Dat heescht, wa mer net wëssen, wéi en ausgesäit, esou gesäit en aus, de gudde Kofi. Also fannen ech scho e bësse witzeg dat do grad, hätt ech net domat gerechent. Ech weess net, wéi s du dat grad gesäis, mee mir mussen eis e bësse Méi ginn, fir datt deen iwwerhaapt heihinner kënnt. An ech tendéieren dozou, dat mer de Kofi haut nach guer net kënne kréien. Dat dat och, dat gëtt dann erëm e Chantier, well säin Déngens stoung jo och elo net scho lo prett, respektiv muss en och vläicht mat Spende erëm schaffen. Mee ech soen der éierlech, dat dat iwwerrascht mech elo positiv um Spill, well een do einfach gesäit dann, okay, si se fërderen eis jo awer eng Kéier e bëssen. Mir hunn et jo och elo gesinn, Gyroiden op der hei Insel hunn ech elo bis elo nach keng fonnt an ech mengen net, datt mer der hei iergsi fannen, dat déi just op Cactus engen Insele wäert da ginn. Ähm, soss weess de wat, ech kucke elo zwou Algen ze fänken an dann nach e Seebarsch plus Onkraut bis mer nach am Schaf trëllen hunn. Da maache mer déi Bakoptioun eng Kéier, dat mer dat einfach ofgeschloss hunn an dësem, an dësem Livestream. Hoffentlech just am Alge sou séier wéi méiglech fänken hei, respektiv eis ertauchen. Ech gesi scho kommen, elo sinn ech eng hallef Stonn um Gaang hei ze tauchen an da wäert ech keng Alg fonnt hunn, wat schonn een Momenter virun deem Update permanent hikrutt hunn. Gesäis dat et och sou kommen. Also ech wëll dir eng Algen, eng Algensuppe Suppe hei scho maachen, Erik. Dat Zil hunn ech. Du frees dech richteg drop, dat ass wéi wann deng Mamm der géif grad soen, haut gëtt et just Gromp, also haut gëtt et just gëtt Geméis a just Uebst, soss näischt. Da géifs de och soen, hm, ech huele mer bäi de Burger King. Also aktuell nach net, mee et wär bestëmmt cool, wa mer dat kënnen. Voilà, hei hu mer schonn, ah nee, dat ass dann och déi falsch Alg, mengen ech. Kucke mol eng Kéier, et mussen eng spezifesch Alg sinn, oder? Ah nee, dat ass déi, voilà, eng Alg hu mer da scho fir de Gierek, wou s de kanns drun herno, herno knabberen. Wann s de den Owend nach iesse gees bei denger Famill, da sees de, ech wär net, net fein mat der gewiescht, ech hunn eng Algensuppe gemeet. Se ass gesond, jo. Du, du läis zwar vläit 3 Méint krank am Bett, wëlls de soss aner Bakterien aus den Meerestiefe mat krut hues, mee soss ass alles ok. Mir hunn alt scho mol eng fonnt, dat heescht mir sinn elo eng hallef Stonn laang hei sichen, hoffen ech mol einfach net d'Schnëss ze eis oprappen an herno hu mer dann en Orga-Call an zwou Wochen. Mir si gescheitert un der Algensuppe, dat wär scho e bëssen hefteg, wëlls net och? Vläicht kann den Austern och sech baken oder kachen, e bësse sou héich Cuisine hei einfach abauen. Ech si gespaant wéi dat herno aus. Also mat deene Rezepter, wat do alles no nach kënnt. Well ech tippen mol einfach drop, et sinn op d'mannst 50 oder souguer 100. An do wäert vläit en Hamburger fir dech dobäi sinn, wann net, du weess jo, d'Frittebud respektiv Burger King. A wa guer näischt geet, dann halt nëmme McDonald's, mäi Gott, du wäers schonn iwwerliewen an deem Spill. D'Emotiounen muss ech nach herno vläit eng Kéier e bësse weisen, wat mer do sou Neies krut hunn. Mee d'Zil ass elo mol eng zweet Alg ze fannen. Eng Seegurkel kriss de net fir z'iessen. Ja, da kréie mir hien och nach eng Kéier hei op Besuch. Jep. Geet dat an engems. Vläicht huet hien och nei Items fir eis, wie weess. Voilà, déi kanns du da gläich virliesen. Ja, da, ech looss, ech waarde lo of, keng Angscht. Okay, okay. Freibäder ohne Wasser drin sind nichts anderes als Kelleren ohne Decke. Mann. Voilà, dat war d'Wäisheet vum Dag, d'Wort zum Sonntag op TL Discord, um TL Youtube Channel. Peace out seet hien. Also ech, deen Typ ass einfach, ech feieren deen haut och nach ëmmer. Ech mengen, en huet awer keen Amiibo, wann ech mech sou. En huet just déi, eng Amiibo-Kaart krut. Mee wann deen nach en Amiibo krut hätt, deen hätt ech em nach gegönnt, Eric. Du wäers jo nach eng Alg, zweet Alg mer hei erauszéien. Aus deem Spill. Voilà. Ee gudden dann an ech hoffe mol ech ech hoffe mol fir dech, also den Eric kritt elo eng Algensuppe, ech hoffen du hues eppes besseres haut am Real Life. Den Eric ass zwar vläit och net deet mer leed deet mer leed Eric, mee du muss als éischten elo hei mat dru gleewen, wa mer fir d'éischt eppes kachen respektiv Brutsche soen ech mol einfach op gutt Lëtzebuergesch. Ech misst da herno laachen, wann et wär kee Burger dran, mee du kanns eng Algensuppe maachen, dat wär schon, voilà, du ass se Eric, dat du kriss de eng Algensuppe dann haut confirmed an yes, an ech kucke lo mol erëm u Land ze kommen. Ech muss eng Kiche mer baken, erbauen, pardon, net baken, jo Kiche baken, ech hunn och erëm d'Leit Lëtzebuerg haut erfonnt. An beim Lena gëtt haut Risotto mat Champignons, also Eric, du muss awer dru gleewen, du kriss och, bon, wann s de schécks, kriss vläit de Seebarsch mat Hondkraut nach, wa mer dat hikréien. Ech kucken hien och elo nach séier ze fëschen an dann hu mer esou zwee Testversich. fir dat Ganzt hei iech eben ze presentéieren. Also do wäert ech och bëssen och nom Stream oder vläit muer éischter e bësse Recherche maachen, fir ze kucken, ob en do schonn en Leak huet, wat alles sou vu Rezepter gëtt. Kënne mer nach fëschen? Déi grouss Fro. Anscheinend net. Sou, ass et den éischte Seebarscher fir dech? Nee, du kriss nach en Anglerfisch. Dat géif ech awer net urueden, fir drun ze bäissen, well ech mengen, en ass e bëssen elektresch, wéi wann ech dat an Erënnerung hunn, nee? Oder nee, dat, deen huet jo mat senger klenge Liitche, wann s, dee lackt Fësch un. Kann hautdesdaags alles iessen, dofir. Mee den, den Anglerfisch, deen, deen huet jo wierklech den Trick mat senger Luucht am Däischteren am Waasser lackt, lackelt hie jo d'Fësch un an dann op eng Kéier d'Schnapp an déi kleng Fischche si weg. Dat ass deem säin Trick jo. Dat heescht, vu wäitem gesinn déi da sou eng Leetschi, wann et eppes anescht ass, sou e Käfer. Dat éischt Rezept, dat, jo, déi hu mer scho erofgeluet, Lena. Also den Eric kritt schonn eng Algensuppe mat als Entrée an dann herno kritt en nach en, wa mer fänken, de Seebarsch. Do hunn ech och scho Memes op Instagram oder Facebook gesinn, sou dat de Seebarsch endlech eng eng Bedeitung an deem Spill huet. Mä also ech fänken alles ausser Seebarsch haut anscheinend och net schlecht. Gi mer nach e bësse virun hei. Wat d'Tomaten an d'Kartoffelen an all sou geet, déi musse mer eis eréischt uplanzen. Ech géif einfach proposéieren, maache mer en aner Part vum eisen, kann een et Gaart nennen, ech weess et net, dach denke schonn, eise Gaart do plazéieren an maache mer mat de Kürbisse méi ausbauen. An da geet mer einfach e Seebarsch, den Eric huet Honger. Soss geet den Eric aus dem Stream, soss geet den Eric aus dem Stream gläich eraus. An ech sëtzen hei Daimercher ze dréinen. Komm Fësch, bäiss am Fou un. Du wëlls der och. Ech hänken, also dat ass, dat ass en Highlight fir mech grad. All déi Joer hunn ech gehofft, bitte kee Seebarsch, gitt bitte kee Seebarsch. Ma elo sinn ech um Punkt, wou ech soen, erëm kee Seebarsch, erëm kee Seebarsch. Also dat, dat Animal Crossing doch scho mat mer hikrut, war jo och e Seebarsch, deen s de brauchs, respektiv wéi mir gläich brauchen. Voilà, Seebarsch brauche mer dann. An hei gesäis de, déi Algensuppe ass gläich schonn ready fir dech, mat do d'Material mol hunn. An hei läit hie scho prett. Dat ass da fir méi spéit. Seeberg ass elo méi wichteg. Den Highlight vum Highlight aus sou vum Stream mengen ech. An Eric, do ass en, den Seebarsch. Kanns der elo eng Kéier ukucken. Also ech weess net ob d'Spill eppes fir Vegetarier, Veganer nach ass, wann s de da sou eng sou Fësch. A mir hunn hei elo nach eng Seebarschpastete kréie mer esouguer hei. Dat heescht du muss am Fong deng Saachen all bësse Bësse sou rem fänken an alles an dann schalts de rem sou nei Saache fräi. Also dat wär dann eng Seeparschpastéitchen. Mee do mam Miel, Weize kënne mer haut nach guer net hierstellen, fäerten ech. Well souguer wa mer herno de Gaart iergendzwou giffe fannen, musse mer dat mol eréischt alles uplanzen. Mee jo, da giff ech elo kucken, wat brauche mir fir fir eis Küche hei ze bastelen. Wou de Gaart hikënnt, weis ech der och gläich. Kuck elo just, mer brauchen 30 Steng Leem an en Eisenerz. Soss fir d'Lena dann eng Kéier d'Opléisung, wou de Gaart hikënnt. Hei hu mer jo e bëssen déi, déi Kumu-Weide. Déi ass hei scho e bëssen expandéiert ginn. Hei ass eng ganz Couche bäikomm. An et ass eben elo d'Idee, dat ech an engem anere Part dann hei virun ausbaue wäert. An hei kënnt dann dee ganze Gaart hin. E gëtt hei natierlech och virun ausgebaut, bësse méi erof an dann bal bis quasi heihinner, dat mer dann de ganze Gaart eis mat deenen diversen Uebst a Geméis do uplanze wäerten. Mir ginn elo séier an d'Haischen, Leem, Steng an Eise siche fir dann do déi Küche séier ze bauen, opzestellen. An ech hunn gëschter souguer ee krut, Eric, ech hunn all déi Ungeziefer wech krut am Haus, well dat wär och scho e bëssen net schéi gewiescht, wann ech déi haut gewisen hätt. Esou. Hallo, wéi kënn ee scho méi an d'. Voilà, esou kënns de an den Stockage hei. Also elo weess de, wat ech mat de Kürbissen an Zukunft alles wäert mol maachen. Déi schafen, déi gi mol all herno verschafft spéiderhin. E Fossiler kann och nach eng Kéier uschwätzen, do ass och näischt Neies bäikomm. Soll net scho keen Neie sinn oder sou. Voilà, 30 Steng, 30 Eisen an dann huele mer nach Leem raus. An da misste mer fäerdeg sinn, hoffen ech emol einfach. Ups. Voilà, 30, 15, 10, dat geet dann duer. An dann ass et gläich souwäit. Ech hunn eppes vergiess, beim Seebarsch kriss de eppes dobäi, Onkraut, Eric, frees dech drop? Nee? Ëss et dann. Also dat Rezept Seebarsch plus Onkraut, wien dat och mol bäi bäi Animal Crossing Entwéckler sech erëm ausgeduecht huet, ech feieren deen Typ elo schonn erëm. Sou, Onkraut. Hei hu mer genuch Onkraut, also et ginn oft Seebarsch. Meng Tasche ass voll, merci Spill. Da weess de wat, mir hunn hei nach eng Spendebox déi mer kënnen aléieren. Also Donations ginn an Zukunft just nach in-game, net méi iwwer den Channel oder sou. Si gespaant wéi dat herno ausgesäit, mä dat ass och an engem spéidere Part oder wann iwwerhaapt, wa mer nach drun denken, wäert dat nokommen. Sou. Voilà, mir kënnen d'Onkraut dann huelen. Dat heescht, elo gläich maache mer dann den, eng kleng Kachshow an duerno sinn ech eng 10 Minutte séier eng Kéier AFK an da gi mer nach op dem, dem Captain seng Insel. Vläit fanne mer jo schonn den, de Kofi. An dann hu mer de Part schonn geschwënn sou lues awer sécher zu Enn. Ech wollt bal bis hallwer 8, respektiv knapps virun 8 Auer maachen. Well mer nach herno jo Breath of the Wild vläit wëllen streamen. Sou. Laatsche mer erëm hei duerch de Gestrüpp. Äh, wat wëlls du dann nach? Nee, du plënners net. Du däerfs net fort. Carrément, nö, du däerfs net fäerdeg. Ähm, voilà, dat war dat. An hien hei eben an mécht nach eng Blummenanalyse. Schwätz mol eng Kéier mat dir. Ja, bon, déi soen och keng nei Spréch an do och d'Hoffnung e bësse wechgeholl. Äh, häls dann op, wann ech ufänken? Mam Spillen oder mat Animal Crossing? Ech komme grad net no. Bëssen Brain up, also war e bësse lost mat der Ausso. Wat soll hien da maachen? Eppes hierstellen. Hei ass dann eng Mauerwerkküche. Do kann een sech dann och erëm Gedanke maachen herno, Erik, fir déi si hinzestellen dobaussen. Sorry Leeder, mee mir kréien och nach eis Zäit fir mateneen ze spillen, keng Angscht. War eben haut d'Idee, ech wollt, also quitte dat den Update jo gëschter schonn eraus koum, obwuel et jo net offiziell gesot gouf, ech wollt einfach haut passend zum offiziellen Launchdag, kann een jo esou nennen Eric, eng Kéier e klengen Livestream maachen, dat mer erëm up to date eng Kéier sinn. An awer e bëssen ze weisen, kuck, och wann Animal Crossing momentan zimlech roueg ginn ass, et ass awer nach e Spill, wat an, do kann ech ganz historesche Saz soen, dat ëmmer an eisen Häerzen ass, Eric, ne? Duerfir wollte mer dat da sou hei maachen. Kuck, an hei ass dann eng Kichen. An da géif ech soen, mat eisem schéine Brëllchen hei, dee mer viru kuerzem krut hunn, bake mer dann eppes a kachen eppes. Soll ech eppes mat der Mauerwerkküch ei ufänken? Jo, mir kachen eppes. Also, voilà. Mir fänken dann mam TL Blackstar senger Entrée un, mat enger Algensuppe. Esou gesäit se aus. Ech weisen se nach eng Kéier am Detail. Déi breede mer da lo prett. An do ass se, kuck der se un. Ah, et kacht ee sou, ok, et muss een betreiwen. Ok, cool. Gesäit nice aus. Den, Merci. yes, an d'Lena, de Paradise Designer geet dach réischt ab haut. Jo, dee geet réischt ab haut, mee bei mir geet e mol och net ab haut, well ech nach ëmmer de Problem hunn, ech kréien näischt. Payable momentan vum eShop erofgelueden. Ech muss dat eng Kéier kucken, mee wollt eben haut eng Kéier mech bëssen op de gratis DLC bëssen spezialiséieren, well mer jo am Fong d'Spill ugefong hunn, Eric, et war alles gratis am Spill selwer nokomm mat den DLCs. Sou, dann hei de grousse Moment, de Kräuterseebarsch mat engem Seebarsch a 5 mol Onkraut. Kucken der schéin un. Ech kann en plus hei scrollen nach fir dech, dat ass cool gemeet. Dat heescht esou ganz slow, bon slow kréien ech net, mee esou kanns de ukucken. Dat do ass ëmmer de Moment wann de Fësch zu der läit, dat dat ass ëmmer de Moment wann de Fësch zu der läit, dann hëls de de Mond an da schwätzt einfach mat engem. Läit dann, dass et net geet? Bei mir läit drun, dat den eShop déi Kaart net unhëlt vu mir. Misst awer normalerweis acceptibel sinn ab haut. Voilà, Eric, an do ass dann den Haaptmenü. E Kräuterseebarsch, dee lo fäerdeg ass. An dat sollt da lo fir dech genügen. Also du kriss keen Dessert haut, sorry Eric, mee do hu mer nach keng Méiglechkeet. Ech kucke just, wat hu mer da lo fräigeschalt? Ah, mir hunn der nei Meilen hu mer. An dat heescht, du muss wierklech kachen, fir do och Meilen ze kréien. Ech kucke mol, ob ech dat hei esou istelle ka fir dech, falls de eng Kéier laanscht kënns. Voilà, déi kann der esou heihinner stellen. An ech loosse se och einfach fir dech hei stoen. Also dat ass och cool gemeet mam, mam, am, an dengem, an denger Pocket. An sorry dat ech de Seebarsch sou kuerz und schmerzlos fir den Erik hei Kanns dat kuck kanns guer eng Kéier presentéieren sou Erik, also dass du wanns de eppes gefaangen has fir dat mer dat effektiv gemeet hunn. Mee dat hei steet dann elo fir dech nächst Kéier prett wanns de kënns. Dat ass dem TL Blackstar säin Menü. Et ass nach waarm an ech si gespaant wa mer et sou hei stoe loosse puer Deeg ob mer Weess de, déi Fro, déi ech mer grad stellen, wéi mat de Rüben, wa mer dat einfach esou e puer Deeg hei stoe loossen, ob dat eng Kéier d'Ameisen herno kommen. Dat ka gutt sinn. Kann een dat awer och iessen oder sinn dat elo Miwwelstécker? Kanns et wahrscheinlech iessen, soss mir ginn eis nach e Seebarsch fänken. D'Algenzopp, also d'Alge ginn ech elo net erëm sichen, déi zwou, dat dauert e bësse. Dann gënnen ech mir e klenge Fësch an duerno, wéi gesot, eng Kéier eng 10 Minutte Paus, dat ech eng Kéier kuerz fort sinn. An duerno erëm maache mer dann nach de Rescht hei Richtung Captain. Ech mengen dat do ass mol kee Seebarsch, mee bon, ech probéieren am Fall Fësch ze fänken an der Hoffnung et ass eng Kéier Seebarsch. An zum aneren Deel, jo ech probéieren dat mam Handy respektiv vläit iwwer de Computer, wann dat geet, fir den eShop do sou eropzesetzen. Dat muss ech mer duerchliesen, dat wäert awer elo eng Kéier de Fall sinn. Mee ech soen generell, deen Happy Home Designer fir mech perséinlech, ok, mir kréien och elo hei esou erëm en neit Rezept. Also dat gëtt witzeg dann déi Rezepter all ze triggeren. Karei no Nizuke, dat misst du vläit kennen Eric, dat Rezept. Nizuke. Weess net, da kucke mer eng Kéier wat elo ass. Voilà, eng Kliische. Dann, weess de wat, fir Zäit ze spueren, gi mer d'Kliischen da lo kachen. Ech weess net, weis, hues de gesinn? Eng Aart Fësch. An da muss ee wierklech, d'Fro déi ech mer grad stellen, wann s de och Insekten erëm fänks, ob mer da sou e bëssen an an d'Dschungelerliefnes ginn. Mee du muss wierklech erëm alles fänken an upaken eng Kéier, datt dat sou d'Items respektiv d'Rezepter am Spill zur Geltung kommen an triggeren. Sou, kache mer dann nach en drëtte Menü. Dat ass da sou eng Aart Zousazmenü fir dech, Karei no Nizuke. An dee géif ech einfach dann awer fir dech iessen, fir dat mer do eng Kéier kucken, wéi dat ausgesäit. Dat hunn ech elo leider net gesinn. Mee ech kucken dat fir dech, wa mer nach eng Kéier méi am Detail am Rezept kucken. Dat ass einfach, dat ass einfach eng Zooss, quitte mer keng Zooss gebraucht hunn. Dann kucke mer dann. Präsentieren. Kann ech dat dann net kachen? Äh, iessen, pardon. Ah, dach, do geet Essen. Majo, dann, äh, dann eng Kéier kuerz, ja, merci. Ech iessen dat elo. Voilà, an dann hu mer 5 vun 10 Äppel quasi giess. An, äh, ja, dat war dann d'Iessen. Dat heescht, dat ass do e bëssen verbessert Uebst, soe mer esou, dass de da méi Ability hues. Mee dat war, wéi gesot, dann d'Kachen eng Kéier kuerz. Ech géif mech elo fir eng, zwou Minutte séier verabschieden kuerz, mee ech kommen erëm zréck, keng Angscht. Kucke soss nach eng Kéier, wat hei esou stoung. Hat se näischt mam Update geschriwwen, ne? Hei war nach, well d'Gruppengymnastik, soss loossen ech iech déi eng Kéier lafen. Halloween hu mer näischt. Voilà, an dat do ass och eriwwer. Wéi gesot, eng Kéier kuerz Gruppengymnastik, ech sinn eng, zwou Minutte fort an dann geet de Spaass hei virun. Bis gläich, ech mute mech eng Kéier kuerz. Ech loossen dech entmuted, wann s de eppes wëlls soen, awer am Chat wëlls awer nach argumentéieren, dat misst een dann héieren. Bis gläich. Bis gläich. An do wier ech erëm. Fro un dech elo mat der Gruppengymnastik. Wann ech näischt gemeet hu, krut ech elo Panzrappech oder konnt ech einfach do stoen? Nee, guer net, guer net. Guer net. Einfach all gedanzt an An ech stoung einfach esou do ronderëm. Den Eugen huet Feeler gemeet. Ok, dann kann ee sou seng Pausen an Zukunft, wann ee kuerz AFK muss, esou e bëssen handelen. Wat steet elo nach um Programm? Mir hunn eng Kéier d'Ketten zur Auswahl a mir hunn den Harvey nach zur Auswahl. An denken ech, dann ass de Programm da fir déi nächst Stonn vum Stream hei gefëllt. Ech loossen dir mol einfach d'Entscheedung, op wat hues de Loscht fir d'éischt? Nach eng Kéier wéi? Mir haten de Captain. Sorry, sorry, ech hunn den Stream am Hannergrond gehat. Mir haten de Captain oder eben den Harvey nach als Auswahl. Wat wëlls de als éischt elo gesinn? Ech géif ganz gären de Captain erëm gesinn. Voilà. Hei mer eis deen eng Kéier ukucken. Hei sëtzt den Här mam Sonnebrëll a mir hunn och e Sonnebrëll hei un an voilà. E sëtzt, pardon, e sëtzt net do, e läit souguer. Wat, kann ech eng Foto maachen? Kann ech do méi no dru zoomen? Hei kuckt Iech en un. Sou läit den Här do. Wéi wann en ni fort gewiescht wär, de Captain ass do, ne? Voilà, an dann de grousse Moment, mir schwätzen elo mat him. Sou, d'Aangel kënnt ech nach op d'Säit leeën. Grousse Captain, erziel mer mol. Wien hu mer dann do? Däi Gesiicht hu mer op deene siwe Mierer nach net gesinn. Hien ass de Captain an ech sinn de Ben. Jo, okay. Ei, dat ass e seetüchteger Numm. Mhm, interessant. Hie schippert d'Leit op Ausflich op kleng Inselen an der Nähe hei an der Ëmgéigend, mee dat kascht awer e puer Meilen. Vläit fënns de op sou enger Insel jo e richtege Schatz an nëmme mäi Boot kann dech dohinner bréngen. Mir kënnen zu all Moment ofleeën. Schwätz mech einfach emol wa mer reisefäerdeg sinn. Ech kucken eng Kéier, ob mer eng Schëpp nach dobäi hunn. Dat ech denken, mir sinn reisefertig. Hin und Zrückfahrt 1.000 Meilen. Ech denken, dat ass en anstännege Präis, en normale Präis, Erika. An dann ei Ankerlichten. An dann ass elo dat, wat ech ëmmer vermësst hunn, dem Captain säi Sound, seng Musek. An hei ass mam Digicash gëtt iwwerwisen. Hues dat elo vläit net erkannt, mam Handy hu mer do einfach dohinner gehal. Dat heescht de Captain ass ganz digital ginn. Stieche mer da gläich hei an d'Séi a mir sollen u Bord kommen. An da lo dir Dammen an dir Hären, dem Captain säi Lidd loossen ech iech virsangen. Mir ginn elo op eng aner, mir ginn elo op eng aner Insel. Gesäit sou blöd aus mat mengem Brëll do mat der Luucht, weess de dat? Mee hien huet säi Sonnebrëll awer ausgedo wann elo net, net do läit. Et war ëmmer witzeg deem seng Texter ze liesen. Hannen a vir kee Sënn ginn, mee e séngt einfach, ne? Dat ass sou d'Aktualitéit vun hautzedaags, ne? Herrlech déi Musek do, déi vermësst vun aner Deeler. Ja, leider Gottes. Do wiere mer dann. Ass meng éischt Bootstour. Ass eppes ze beuechten. An dann, wéi seet eben elo, wa mer wëllen zréck, muss mer mat him och schwätzen. An hie waart elo einfach hei an hie leet sech da elo dohinner an kuckt mer no, wat sech hei esou stiicht. Voilà, dann hei hu mer schonn eng Flaschenpost direkt. Kënne mer da kucken, wat do dran ass. Hunn ech den Text net gelies. Eng Vogelscheuche kenne mer anscheinend och nach net. Oder ass dat eng nei? Ech kucke mer dat awer direkt un. Also mir hunn wierklech nei Aleitung, Einleitungen. Mee jo, déi huet I take it. An hien iergendeppes getriggert elo hei, well ech hat e roude Punkt an ech kucke just wat mer. Respektiv mir hunn, mengen ech, einfach eng Kurs auf Abenteuer an voilà, deen macht runter. Dat heescht och hei, mir mussen dat Deene méi oft maachen, fir déi Meilen ze kréien. Tägliche Meilen. Dat heescht eemol den Dag muss en dann esou seng Dehnübungen trotzdem maachen. Dat heescht d'Spill ass do extrem tricky mat dir an et forcéiert dech. An ëmmer e Kurs auf Abenteuer an dat heescht du muss mam Captain awer déi eng oder aner Kéier hin an hier fueren. Och do dann eng Challenge erëm agebaut, dat mer d'Spill rëm méi laang spillen. Fannen ech gutt. Ass just bëssen dat mam Dehnen. Ech wollt am Fong wierklech do just elo eng Kéier iech dat weisen an ni méi. Ni méi maachen. Wat ass dat do nach? Gratulantenbonus. Ah jo, dat ass wann eng Leit Gebuertsdag hunn. Jo, do musse mer och eis eng Kéier mol dru gi fir dann déi Deeg iwwerhaapt ze spillen. Mee jo, och hei Konzert muss ech mol erëm bësse mech dru ginn. Bësse erëm sou Motivatioun kënnt awer grad erëm op um Spill. Och Bréiwer méi schreiwen, misst erëm ufänken. Kucke mer nach hei déi kleng Insel un. Déi Fro, déi ech elo mir selwer stellen, ob mer hei schonn eppes fanne betreffend d'Gyroiden oder vläit och de Goofy sou hei ronderëm leeft. An ech mengen, Eric, déi Fro hu mer elo séier beäntwert, he? Ass hien do? Jop. An ech schwätzen e gär an der Vakanz. An ech schwätzen gär vu vir, well e gesäit mega cool aus. Gurr, bass de och hei fir no Giroiden ze kucken? Wat soll ech m'äntweren? Ganz genau oder kennst du einen Kofi? Oder ich suche nach dir. Solle mer Kofi, solle mer eis domm stellen? Kennst du dann ee Kofi? Ob ich een kenne? Gurr, du stees direkt virun em. Woumat kann ech der hëllefen? Solle mer einfach den Eugen jeweils schécken, si mer éierlech. Mir hu lo laang genuch op e gewaart, mir si lo net sou schaarf fir e selwer ze fannen, mir si vum Eugen ugestallt ginn. Ah, verstan. Ech maachen einfach eng Foto vum Kofi hei. Soll em dat am am sengem Numm ausriichten. Nach eppes. Oh. Kréie mer e Gyroid-Fragment. Einpflanzen, also apflanzen, wässern an da wéineg baden, am nächsten Dag ass dann eppes. Gyroide wuessen nom Aplanze ganz schnell. Also dat ass dann fir d'Gyroiden eng nei Entwécklung, Eric. Soss hues de einfach ausgegruef a lo muss de selwer dru bastelen, hunn ech iech sou d'Impressioun. Also ass och cool dat herno ze erkennen an ze gesinn. Wahrscheinlech, also ech tippen emol drop, mir Giroud mussen einfach deen een Dag hei eis nach planzen an den aner Dag hu mer dann de Giroud, dann musse mer awer hie goen an da kënnt e mat vläit. Dat ass elo meng Idee déi ech e bësse gesinn. Mee jo, kuerzen Optrëtt da vum Kofi hei, kënnt net direkt mat, ass also méi zéi. Mee ech fanne scho witzeg, dat hu se gutt gemeet, hien einfach sou am Vakanzen, sou de klenge Vacancier hei, deen hei ronderëm genéisst op enger einsamer, verlassenen Insel. Mee soss, wa mer hei éierlech sinn, Eric, vill ass et hei net. Nee, nee. An ech mengen, ech hat elo zwar e bësse méi Zäit hei ageplangt, mee wat méchs de da soss hei? Kéint nach eng Ronn tauche ginn, mee, oder mir schwätzen nach eng Kéier mat em, vläit seet e lo eppes aneschters. Well ech, ech mengen, et ass klar, wa mer den, den, den Giroid-Déngens do mat heem huelen. Auf ein Wiedersehen. Also ass net Gespréich, e wëllt seng Rou hunn, da loosse mer him einfach seng Vakanz, Eric, an maache mir eis zréck a mir erzielen dem Eugen da vun där ganzer Geschicht. Mengs net och? Hei ass wierklech dann eng Saach ëm vu Chancen, fir op speziell Insel vläit ze kommen oder sou, mee ech soen der éierlech, ech hätt mer Cap léiwer mat Minispill erhofft. An ech mengen, ech schwätzen do fir vill Leit. Jo, natierlech. Mengen Multiplayer ass jo ëmmer e richteg spannend Spill. An dat do war jo dat last Free Update, dat heescht awer net dass net nach Updates kommen déi dann eventuell den Inhalt ergänzen. Et kéinten Updates kommen, wéi den Happy Home Designer. Dat ass eben d'Fro, dat hei, ech mengen dat weess och Nintendo grad selwer net, Eric, ob se d'Switch méi laang wëlle supporten oder ob se dann ëm eng komplett nei Animal Crossing erschaffen no 5 Joer erëm an dann do erëm eppes erausbréngen. Ech géif mer da hoffen, dat da sou payable DLCs kommen. Natierlech si puer Leit, déi da erëm da soen, Äh, dat wëll ech awer net. Mee et ass jo net, datt datt mer eng Millioun, Millioun Euro dofir ausginn. Also wa se nach heiansdo esou Update bréngen, dee payable ass. Kuck wéi Smash, wéivill Saachen hu mir do bestallt, wéivill Saachen hu mir do nach zousätzlech kaf mat all deenen Zousaz-DLCs. Et soll keen eppes soen, wann Animal Crossing heiansdo esou comptable, payable Saache mat erabréngt. An ech hoffen et einfach fir fir eis, Eric, a och fir d'Hell, dat déi Minispiller eng Kéier esou als Update mat eran nach kéimen, als payable Update mengetwegen. Well ech vermëssen se, an ech mengen du och. Dat wär mol cool fir mam Hummer do openeen drop ze schloen awer. Mam Quietschehummer. Voilà, an dat war dann hei den Captain seng Tour. Seet mol näischt, wéi mer hei vu Bord ginn. Mee du mierks dann, de Captain huet bësse karriärméisseg nogelooss, ne? Do hat en nach eng eng schéin Insel op dem 3DS. A lo geet en einfach eng, lo chillt en op enger verluerener Insel einfach sou. Also. Muss ech wierklech soen, den 3DS Deel huet mer do mat him als Persoun besser gefall. Sou, kucke mer wat d'Neuge elo zu der Geschicht do seet. Ech sichen ëmmer nom gewësse Café Canada Columbidae-Gattung. Hie mengt natierlech de Kofi. Also dat do Wuert, fir dat ech dat richteg ausgeschwat hunn, do kanns de mer e Cookie ginn. Ech hunn e fonnt. Hut ab, dat freet mech ze héieren. Also, huet en eppes gesot? Wat huet e gesot, Eric? Ech hunn net opgepasst. Ech hunn och net Okay. opgepasst, désolé. An elo mierkt den Eugen, muss emol nach eppes maache fir seng Ankunft. An dat heescht, ab muer dann ass d'Museum eng Kéier geschlossen. An iwwermuer kënne mer da erëm opmaachen. Dat heescht am Fong muer wäert ech, bon iwwermuer ass de Sonnde mengen ech, wann ech richteg kann zielen, dat heescht de Sonnde maache mer dann e klenge Stream erëm fir iech, wat da geschitt ass mam Eugen featuring Kofi. An dat war dann den Announcement, dat mat zwee Deeg, kuerze Moment, jo okay. Ja. Okay. Ja, ech kucke bis bis dann. Ja. Sou, erëm do. Ähm, wou mar mer drun? Dat heescht, hei hu mer da lo dat do am Fong getriggert, dat hien kënnt, de Kofi am Spill. An dat heescht, den drëtten Dag kënnt de Raid. Fannen ech awer och besser, dat do eng Mini-Challenge gebaut ginn ass. Am Fong hu se eis elo de Captain an d'Insel eng Kéier trëppele gelooss. Ech géif awer elo proposéieren, Eric, dat mer dee klenge Kofi-Deel do awer elo iech hei nach aplanzen op der Säit. Kucken dann och dann e Sonnde wat dorauser ginn ass. Jo, gëschter ass. Ech soll der Merci awer fir mat dobäi sinn. Ah ja, dann hoffen ech dat si eppes besseres ësst wéi Algen an Seebarschen huet. Hoffen mer mol. Ja, sorry dofir. Nee, mä. Yes. Méi gemittlechen, voilà. Ja. Bis dann a Merci fir nach dobäi sinn hei am Animal Crossing Day. Sou, an ech kucke elo, wann ech hei erausginn aus dem Discord, da misst e mech nach emol héieren. Hoffen ech emol. Dach, dat misst klappen, wann net, muss een eppes soen. Dat loosse mer sinn. Elo den nächste Punkt am Spill. Mer ginn dann op dem Harvey seng Insel. Da si mer vläit och scho wierklech fir 4 op 7, 20 op 7 vläit scho fäerdeg. Mee et ass eben elo de Punkt gewiescht, dat do déi dem Captain seng Insel hunn ech och perséinlech e bësse wéineg fonnt. Dann do méi laang hätt solle bleiwen. Den Harvey gi mer dann wéi ëmmer heihinner. An da kucke mer eis do eben elo d'Geschicht un, wat deen eis ze zielen huet, respektiv ob d'Dodo Alliance eis eng nei Geschicht hei erzielen. Voilà, mir wëlle gär fléien. An ech wëll op dem Harvey seng Insel. Den Harvey ass wierklech de Punkt, deen hat fir d'Hochzäitssaison do vill lass. An duerno war et zimlech roueg ëm e ginn. An do wiere mer dann Harvey senger Insel, déi, lo wäert der et direkt gesinn, och e ganzen Ausbau hei krut huet. Moment, d'Harvey ass gënnt op seng Poste. Kennt ee guer net wéi wou e sech wëll erëmdreift. An e. E gesäit en neie Pfad, d'Land wat auszuerkondschaften ass, dat ass net senges. Dat soll ech elo maachen, dat maache mer dann och. Dat heescht hei dem Harvey säin kleng Stiffchen, déi ass mëttlerweil irrelevant. An hei gesi mer et dann, den neien Deel. An ech ka grad näischt ëmsteieren, et ass wierklech, ech ginn dohinner einfach d'office ouni eppes ze klicken. Hie freet eis elo den Harvey, ob mer eng kleng Botschaft vun em krut hunn. Kloer hunn ech dat, soss wär ech net bäikomm. Also hien ass och e bëssen ironesch do, soss kënnt jo ni ee bäi mech op déi Insel hei, well mer soss näischt mat em méi ze dinn haten all déi Zäit. Hie freet freet sech ganz tieresch hei drop, wat en do eis kann annoncéieren. Gëtt en Häerzstéck vun eiser Gemeinschaft hei, dat heescht zur Campsaison. Awer et geet back to the roots, dat e bäi de Camping zréckkënnt. An hien huet ganz vill Hëllef vun nette Leit krut. D'gutt Trude ass dobäi. Fir d'Leit, déi et net wëssen, ween d'Trude ass, dat hei emol den Shampoodel, oder wéi huet dat genannt, de klengen Coiffersalon. Si kennen sech schonn éiweg an aus dem Trude gëtt elo d'Trudchen. Also scho bëssen eng kleng Romanz hei beim Lagerfeier, déi mer elo erliewen. An nëmmen den Harv, Harv, also et ass och nëmmen den Harv, mee den Harv, dat heescht d'Trudchen an den Harv, eng kleng Këppelchen hei, passen och gutt bäineen mat de Brëller, géif ech soen, a mat den Hoer kann een eng Kéier diskutéieren. Si nennen se esou a mir nennen se da elo einfach aus Respekt net méi esou. Mir loossen d'Trude an den Harvey dann hei mateneen switcheren, wéi se eben grad Lust an d'Laun hunn. Ja, fir dech bleift, du bass tot, ech hu jo näischt gesot, ass ok. Den Harvey huet vill vun mer erzielt, ech géif zwar gësse gär wësse wat, well vill mateneen hat mer net ze dinn an dësem Deel vun Animal Crossing, well wierklech de Punkt do ass, du bass fir d'Hochzäitssaison all Dag heihinner komm, da waars de fäerdeg mam Harvey. Seng Dramkommun, dat heescht, dat gëtt elo wëssen, dass ewéi d'Zigeiner dat mat dat si dann hin an hier kënnen sech dibberen. D'Häerz vun der Beweegung fir en zentral Plaz mat vill Geschäfter hei, eng Gemeinschaft, gesellschaftlechen Deel ass éier onschoun, ass éier net méi schéin. Ech schwätze mol net vu Sternis. An mir brauchen awer eng Spendesammlung. Dat heescht, mer schwätzen e bësse mat de Suen. Déi eng Säit soe mer Kapitalismus, blablabla, an dann déi aner Säit, jo, mir brauchen awer eng Spende. An all Kéiers, wa mer e bëssen da Kapital hunn, da baue mer eppes zesummen. An jo, dann let's make the dream become true hier fir den Harvey. Ech maan dat scho fir dech. Den Giroid ass dobäi. An d'Giroide maache sech dann hei erëm als Placeholder prett. An voilà. Dat do liesen ech léiwer net vir. Jo, ech hellefen der gären an dann sinn ech emol gespaant, wat mer dann elo hei musse spenden, well dat ass ëmmer dann esou eng Eng Money-Geschicht. Kucke mer eis eng Kéier d'Saach un. Also do ass awer eng Plaz, do ass vill dran, do ass vill méiglech. Ähm, d'Giro huet e bësse cool hei gemeet. An da schwätze mer elo mol mat deem ganz lénks hei, wa mer elo kucken, ass dat dee lénkse gewiescht, wat déi vun eis hei verlaangen. Fir d'Wahrsagerin vun den Aktuar akkurate Vorhersagen brauche mer 1000 Sternis. Ja, ech kucke mol einfach ob d'Präisser variéieren. Da ginn ech carrément zréck op meng Insel a mir bashen haut alles of. D'Verkäuferin vun Teppecher a mysteriéisen Tapéite kritt dann och säin eegent Shop bei d'Aziza. Do brauche mer och 1000 Sternis. Ech menge mer si wierklech carrément haut greedy, mir maachen, bezuelen alles matenee, wann dat klappt. Veteranen Zougang vu sengem Lager verschaaft. 1000 Sterni och hei. Also gëtt dann net gratis deen Content hei. D'Ehepaar mat Talent firs Aubmöbel, dat ass D'Fundgrube aus dem 3DS, dat heescht d'Koppel aus dem Hochzäitsevent, kritt dann och erëm eng Daseinsberechtegung. An ech mengen an Erënnerung ze hunn, dat mer esou da kënnen och normal Items, déi een esou am Nook Mile Store kritt, oppimpe kann. Pflanzenexpert mat äusserst grünen Daumen. Wien ass domadder gemengt? De Gerd. Also och haut wäerte mer net kënnen da mat Tomat a Kompanie eppes ufänken, well de Gerd ass guer net do. Mee mir wäerten awer elo kucken, de Gerd awer als éischt ze triggeren, datt mer vläicht den zweeten, de Sonnden Livestream da kënnen hei eppes ufänken. Komplett seriösen Kunsthändler, jo deen hu mer virdru gesinn. Ob e seriö ass oder net, loosse ech mol einfach am Raum stoen. An hien hat einfach op seng Ënnerstëtzung an da misse mer do hei nach dee leschten hunn. An heen wäert dann, wat huet hien nach, Fesch Verkäufer vu fenge vu feine Schuhe, dat ass dann den de Schubert, wann ech mech net ieren, mam Numm her misst dat da sinn. An och heen 1.000 Sternis, dat heescht d'Präisser sinn awer nämmlecht. Sou, dann kucken ech eng Kéier, dat heescht hei hu mer 1.000, 2.000. Pardon, da maache ech nach emol 100, also mir hunn dann 100, 200, 300, 400, 500, 600 an 700.000 Sternis, soudat mech elo einfach carrément mech eng Kéier heihinner sëtzen, mech eng Kéier muss ferm zesummerappen. Deen hei Update kascht eis 700.000 Sternis. Huh, bëssen gutt, dat mer am Viraus eis hei investéiert hunn. Mat dem ganze Spaass wat Sternis sammeln ugeet. An ech probéiere elo op ech haut, ob dat wierklech limitéiert ass, ob ech just alles een Dag däerf ofbezuelen oder ob ech awer d'Méiglechkeet hunn haut alles mateneen ofzebestellen. An hu mer dem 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 Harvey seng kleng Kommune schonn gebastelt. Steet hie lo nach hei? Ja, hie steet nach hei. Déi zwee loosse mer léiwer hei alleng ronderëm flirten. Ech wëll do net dobäi sinn, ech wëll dat net matkréien, wann do eppes soss gemeet gëtt. Mir ginn erëm zréck, mir gi Sue sichen an da kommen déi hei erëm zréck. Hei muss een ebe soen, 1.000 Sternis ass elo, wann s de Casual Spiller bass, net vill. Déi eng Säit fannen ech gutt, déi aner Säit häss kënnen och hei erëm vläit bësse méi d'Leit fërderen a wierklech do méi Aufgaben maachen. Beispill, du muss 10 mol en Teppech kafen oder 10 mol eng Tapéit. Eréit dann kanns de d'Acisa froen op beim Harvey seng Kommun mat mech oder net. Dat hu si elo sou entscheet, ass dann eben sou de Punkt dat mer dat och ze respektéieren hunn. Iwwregens hei gesitt der dann déi Leit déi grad spillen, ass hie grad online? Hu mer hien iwwerhaapt als best friend? Ech mengen net. Ech schreiwe mol einfach Nachricht senden. Sorry, déi Meme muss einfach sinn. Vläit reagéiert en oder seet einfach guer näischt. Mol kucken, ob da eppes zréckkënnt. Jo, 700.000 Sternis, da kann ech him och eng 7 schreiwen. A dann gi mer d'Suen hei ofhiewen. An kucken eis de Spaass eben un. Wat dann dono erëm geschitt. A mer musse fir d'éischt verkafen, well mer erëm esou clever sinn. An duerno 700.000 Euro mathuelen. Dann hu mer nach 30 Milliounen. Also dat ass elo keen all ze grousse Verloscht fir eis. Bon, ech gi mol esou, mir ginn d'Fossilen analyséieren. Da kënne mer déi och verklappen. An duerno maache mer dann elo Projet direkt. Dann ass scho bal 7 Auer. An wéi gesot, bis vläicht hallwer 8 e bëssen eis nach aner Gedanken hei maachen. Déi do gëtt och fir aneschters plazéiert. Dat ass war elo provisoresch, fir datt den Erik säin Iessen da kritt. Dir wësst Bescheed. Mee jo, ech denken, also dat dir wësst jo, ech hunn och en Twitch-Stream, dee wäert ech och herno hei verlinken. Ech wäert muer zum Beispill op Twitch eng Kéier e bësse streamen. Oder muer, wann do gewësse Leit am Chat grad sinn, wa se muer Zäit hunn, kann een do eng Kéier mol zesumme e bësse spillen. Oder soss eng Dommheet maachen, musse se mer soen. ouni ze streamen. Dat musse se mer da méi spéit am Discord einfach schreiwen, wa se nach do sinn. Wann net, dann wahrscheinlech nit. Den Sonnde kann ech da confirméieren, dat mer do dann e Stream wäerte maachen, sou op 3 Auer fir eng gutt Stënnchen. Mir kucken eis de G-Boy do un a mir kucken dat mam Kofi dann alles ze fixen. Voilà, do kennt hatt och online. Da schéngt jo nach vläit nozelauschten oder et spillt elo direkt selwer. An dann eben ab und zu, wa mer de Gaart maachen, dat wäert vläit nächste Weekend dann nach de Programm sinn, an dann géif ech éischter soen, dat mer dann aner Streams éischter elo um Twitch-Server wäerte maachen, well ech elo net hei komplett Animal Crossing-méisseg offiziell um TL Youtube Channel wëll halen. Den Twitch Stream ass bësse méi nach gechillt, deen ass vläit während der Woch heiansdo elo méiglech. Voilà, den de Crew, de Boss weess nach wéi et funktionéiert, den äntwert mat 7 zréck. Dat ass sou e klenge Meme, en alen Tel-Member, dee weess nach wéi dat do funktionéiert. Fir déi Leit déi vläit méi nei dra sinn, wann s de keng Äntwert wosst, d'Äntwert war ëmmer 7, dat ass sou e klenge Meme dee mer halt eis agebaut haten an deenen alen Zäiten. An en anere Meme Wéini ass TL gegrënnt ginn? Jep, 2007. Elo hunn ech net matgelies, wat e mer ginn huet. Wat huet hie mer elo ginn? Elo war ech sou ofgel. Fischlithografie, okay. What? Bon, kucke mer och dann. Wat huet hien eis an de Grapp hei? Ja, d'Läichert no, dat ass jo gutt dran ze héieren. Kréie mer einfach Lithografien an de Grapp gedréckt. Net matkrut, wat dat do elo war. Och net schlecht. Dat ass elo d'Schold vun der Siel gewiescht, well mer hei net opgepasst hunn. Upsi. E puer Items, mee fir d'éischt gi lo mol hei d'Musée, d'Fossiler nach analyséiert, fir do e bësse erëm Sue gutt ze maachen. An dann geet de Spaass erëm zréck op dem Harvey seng Insel, do erëm Suen aus der Täsch geien. Mir ginn also net nëmme Sue fir Pokémon-Kaarten aus, mir ginn och Sue fir Animal Crossing am Ingame aus. An voilà, dann denken ech, dat mer dann um hallwer 8 erëm fäerdeg sinn. An ech maachen eng Kéier och elo fir déi Leit, déi do sinn, um och sou um 8 Auer, dann ass den Eric dru mat Breath of the Wild, da sinn ech just Co-Kommentator. Wat dat ugeet. Voilà, do hu mer nach e puer Meilen gesammelt. Hei hu mer dann d'Notification mat 7. Voilà. An da gi mer mol kucken, wat heen do eis fir Litho Dimsbumse do ginn huet. Ass dat, wat mer alles kompletéiert hunn? Ech si mol gespaant. Hu mer net opgepasst, mir kréien einfach Kanne vum Eugen. Och net schlecht. A mir kënnen de mol net hei opstellen. Dann gi mer dat an d'Haus mol kucken, wat dat ass. Hei ass nach de Gyro, dat kënnt net eraus. Ech weess mäi Wee fir bei d'Haus net méi, och net schlecht déi do. Mä jo, mir hunn nach genuch ze dinn, well déi ganz Mëtt wou mer hei ronderëm lafe wäert, wäert ech nach komplett ëmbauen an och do nach en Mëttstéck méi abauen erëm an wäert genuch ze schaffe ginn déi nächst Wochen a Méint. Ech wäert wierklech bis bis Wanter awer dat hei Spill spillen. Natierlech och elo den de Punkt den den 19. November kënnt de Remake raus vun Pokémon Generatioun 4. Dee wäert ech och spillen, sou dat meng Spiller am Fong vum Wanter am Fong Animal Crossing wäerte sinn. Plus dann den Pokémon Gen 4 Deel an sou mol einfach wann falls d'Herrl iwwerhaapt nach Matcher fiert, also eng Kéier fënnft, pardon, sechste Mann bräichten, dat giff sech och soss kee mellen, da fiers de halt do nach eng Kéier e klenge Match mat fir net de Miesepeter ze sinn, dann vun de Leit, dann kéinte mer nees spillen, mee soss fir de Rescht sinn dat meng zwéi aktuell Spiller. Ups, dat muss net d'Mauer maachen, a mir hunn d'Mauer schonn iwwerall alles voll. Dat sinn d'Spiller da fir den Hierscht respektiv scho bal Wanterprogramm an um Handy natierlech Pokémon Go, wat ech ëmmer alt spillen, wann s de am Zuch sëtz oder soss op der Aarbecht eng Kéier 3 Minutten Zäit hues oder och Mario Kart Tour, wou den een oder aneren, wéi. wéi soll ech soen, deen een oder anere Part nach wäert opgeholl ginn. An dee Projet ass eben an 2022 da virgesinn, dat mer do eng Kéier dann zesumme Mario Kart eis ukucke wäerten. Mee bis dohinner stay, bleiwe mer bei Animal Crossing hei. Do hu mer elo genuch wëlles an nach eng Partie fräizeschalten. A wat huet en eis hei ginn? Oh, ganz schéin. Dat heescht, dat ass, well mer wierklech eis, soe mer einfach, krepéiert hunn. Och hei alleguer d'Fossiler drop. Ach, dat hu se nei agebaut. Torsten. Ja, lo kann ech hei näischt un d'Mauer hänken, well ech e Besuch hunn, ne? Bass de en Troll? Ah lol, ech kann net maachen. Ok. Dann Torsten, de, boah, du bass mäi Fanboy, Torsten, komm, ech ginn awer Moie soen, ech kommen direkt. Mee déi Biller do, also dat lount sech dann awer fir esou Saachen ze kompletéieren. Voilà, Torsten, da komm mol eran hei a meng Chaosbude. Dat hues de erëm mat agebaut. D'Leit kënnen dech besiche kommen. Happy Hippo seet hie souguer nach. Jo, Happy Hippo hunn ech ëmmer gär giess, op iwwer dat Déngen ze geet. Da schwätze mer e bëssen. Wat wëlls de da soss wëssen? Hien huet mer eppes matbruecht. Hie versteet meng Botschaft hei, wat mer hei ronderëm hunn. Spill mer eppes. Höher, niedriger. Ja, bitte, gëff mer mol wat. Also, si spillen dann erëm nei Spiller och. Mir zéie Kaarten. Hien huet Kaarten hei. Hien zitt als éischt eng Kaart. Hien huet eng 6. Da freet e mech, ob méi héich oder méi déif geet. Dann muss de mol einfach. Hien zitt se. Also och nei Minispiller dann, déi agebaut goufen. Dann muss de mol einfach méi héich. Ah, mat 5 ware mer no drun. Also schued, mir hunn dat Spill da verluer hei. Et war och net mäi Glécksdag haut. An ech soll mech net vun enger Néierlag hei entmutige loossen. Also och do, se komme mat Kaarten hei eran. Et ass wéi wa se bal Yu-Gi-Oh! giffen hei mat engem spillen. An oh, maache mer eng kleng Tour hei mat der. Ah komm, kënnsele mat an aner Räim, dat ass déi nächst Fro. Elo gesitt der, elo huet deen dee Fatzert vun Eugen eis esou, e kënnt net mat, se bleift einfach mar am Ritt am Gedëngens. Bon, soit, da kucke mer nach e bësse mat schwätzen, datt e rausgeet an dann ass 7 Auer, 7 Auer, Gott, meng Sprooch ass haut erëm esou top notch. Wat wëlls de soss nach wëssen? Schwätze mer iwwer däi Liewen, iwwer deen Äppel, Äppeljus, nee, dee kriss de net. Schliisslech verbrénge mir am Liewen 3 vu 4 Minutten schlafend. Oh, da schwätz du viru, gees du eng Kéier. Also dat huet mech ëmmer an ale Spiller genervt. Welcome back, Eric. Dat huet mech ëmmer an de ale Spiller genervt, wann se erakommen. Voilà, elo kënnt de Moment, wou ech dann hie ka verabschieden. An Eric, den Eugen huet eis eppes Schéines ginn, wëll mir d'Meerestierer an och d'Fësch an d'Fossiler gefinished hunn. Krut mer elo baséiernd op den neien DLC folgend Saachen, ech réckele se just nach eng Kéier dat hei erëm hin. Hu mir einfach ganz schéin Items krut vum gudden Euge fir un d'Mauer ze hänken. Du wäers elo hei gesinn, sou ganz schéin Billercher. Also ech fannen dat do wierklech, sorry fir den Ausdrock, richteg gäil wat en eis hei ginn huet. Kucken eng Kéier do drun ze zoomen. Elo hu mer erëm egal wéi gezoomt. Voilà, also dat do ass dann d'Foto vum Dag. Mat der Zipfelmütze vum vum Schlumpf hei dobäi. Ech fannen dat do cool an dann musse mer nach wierklech kucke fir ob mer fir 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 d'Gemälde och sou eppes kréien. Respektiv do feelt nach eppes. Voilà, d'Insekte feelen. Hunn ech déi jo scho bal hei vergiess. Da hänke mer d'Insekten och awer nach op. Da schonn, da schonn. Ëmmer, also da feelt wierklech just nach wierkle wann wann do eppes kënnt mat Gemälden a Skulpturen, do sinn ech emol gespaant. An dann hues de awer esou eng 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 cool Mauer, wann alles sou bäineen ophänkt. Also dann hu mer wierklech elo hei, fannen ech cool, dass de da sou eng Hall of Fame bëssen hues mat den Items, déi am am Museum sou ronderëm stinn. Och hei eng Kéier nach vläit erëm dru zoomen. Muss ee vläit mol bësse zoome kënnen. Hilfe ausblenden. Sou, an dann eng Kéier zack. Awer e schéint Bild. Fannen ech cool. An dofir spillt, also dat ass fir mech ëmmer sou dat, dat Museum komplettéiere war fir mech ëmmer sou en Zil. Ech sinn halt bëssen och, wéi wonnert et, no dem Pokémon-Gedöns hat ech sou rappende Sammler jo mëttlerweil, war ech schonn ëmmer. An voilà, dofir ass dat do eng e coole Feature. An esou, nodeems eis den Eugen mat deem do coole Feature e bëssen aus dem Konzept bruecht huet, gi mer elo nach e bëssen hei d'Saach verklappen. Wat ass deen do Kaddo scho mei? Lebhafte Matte. Wow, déi hu mer och scho, mä bon, da loosse mer se einfach leien, mäi Gott. Kucke mer do eppes Nixefischkleid, dat war vum Otto, Otter war dat. Tennispulli hu mer grad krut. Dat do, ins Lager, hei kënne mer och erëm zréck an d'Lager, datt mer e bësse Plaz kréie fir 700.000 Sternis kascht eis déi Insel bäim Harvey, Erik, dat hues de och vläicht verpasst. Et gëtt also deier. Hei hu mer nach Cupcakes zum Gebuertsdag, déi musse mer vläit och nach e bëssen an d'Leit bréngen, dat mer déi mol lass ginn. An voilà, dann geet de Spaass da lo hei virun. Also et geet wahrscheinlech bis hallwer 7, Quatsch, hallwer 8. An voilà, dann kucke mer eis de Spaass elo nach virun. Wat hu mer elo nach vum Luc? Ah, mir hunn eng Foto gemeet, wéi mer vum Luc Meile krut. Also hei wäert, wou ech grad lafen, wäert wierklech alles op d'Kopp gehäit ginn. Do gëtt souguer, wëll ee jo elo och mëttlerweil kann erëm méi Brécke bauen, wou ech elo hei stinn, dat gëtt sou en Zwëschestéck vläit souguer nach gemeet tëschent Museum an tëschent deem hei Stéck. Mir si jo net méi sou limitéiert, wat dat ugeet. An och wat d'Entrée vu menger Stad ugeet, dat wäert bëssen sou wéi Jungle-Modus ginn, dass de muss do déi, déi Hylianen oder wéi heeschen se, muss de eropklammen an éiers de erakënns. Ech sinn do e bësse schonn iwwerleeën. Muss just kucken, gewësse Saache nach fräizeschalten an alles, mee ech si schonn overhyped. An wéi ech virdu gesot hunn, Eric, dat och nach eng Kéier fir dech, nächste Sonnden, respektiv dëse Sonnden ass dann eng Kéier Stream hei op Animal Crossing definitiv confirmed, wou mer dann den bäi e Kaffi drenke ginn um Sonnde Mëtten, Nomëtten an haaptsächlech spéiderhi wäert ech dann hei zu während der Woch awer um engem Twitch Channel bësse streamen wann ech och spillen. Kucke mer just hei nach eng Kéier ob näischt Neies bäikomm ass. Wackelgiesskanne, Wackelaxt, Schleuder, Leiter. Falle. Leiterbausatz. Voilà, dat do léiere mer och elo nach. Dat ass dann de Leiterbausatz. Well ech dee wierklech och wëll benotzen, dat mer do e bëssen an Zukunft och Leederen an Opgäng a sou alles kënne bëssen eis erspueren. An 't ass wierklech meng Idee, déi ech sou hunn, dat mer ganz, eng ganz Entrée geet eng, eng ganz Etage méi héich gesat an dat een da sou sech muss bësse wéi eropklamme wann s de bei den Donkey op Besuch kënns. Voilà, eng Leeder an Holz muss de dann do bëssen. Mä dat ass wéi gesot fir en aner Part, mee dee Feature ass och hei nei agebaut an ech si gespaant, wëll ech hunn e bësse sou vu Planzen, wou kéint eropklappen, eppes nach an der Erënnerung, wéi dat herno ausgesäit. Mee et sinn erëm Iddien do, baséierend op den Update an och einfach, wou mer elo einfach sécher sinn, et kënnt net vill Weideres no herno. Dat do ass am Fong de Final DLC. Du hues dann nach mat Happy Home Designer e bësse sou divers Items, déi s de kanns fräischalten. A weess der wat mer vergiess hunn? Mir wollten d'Saachen einfach klappen a mer hunn erëm net méi. Da gi mer erëm zréck an d'Geschäft. Kucken awer an engems och hei elo d'Inselhandbuch. Seet ass einfach keng Tipps, also dat och. oh, dat ass e cool Handbuch, sou Tipps an Tricks an dengem Liewen an et steet näischt dran. Dat ass wéi wa Leit heiansdo e Kontrakt an d'Kamera halen an näischt drop stoen um Kontrakt, sou en empty paper. Wéi wann s de eng Prüfung e wäisst Blat ofgëss an souguer nach e Punkt dofir kriss, well däin Numm drop steet. Sou, genuch gemimt. Hei ass dann lo nach ze verklappen. Also mir wierklech och nach festzehalen, muss wierklech erëm vill fëschen a vill Insekten etc. Fëschen a fänke pipapo fir da verschidde Rezepter ze triggeren. Ähm, muss ee wierklech kucken, wéi mer dat maachen, mee et gëtt gemaach an d'Loscht ass do fir dat an Zukunft ze maachen. An och ech soen et, wann elo eben déi, déi Ufanksphas vum, vum DLC eriwwer ass, wäert ech och bësse vläicht hei zu mech bësse spillen oder einfach am Discord-Call ronderëm hänken. Mir probéieren einfach dee Projet, deen den Eric Abrëll 2020 gestart hat, einfach nach viru ze kompletéieren, mee awer sou lues awer sécher wäert de Projet ofgeschloss sinn. Natierlech kritt Happy Home Designer, dat ass eben d'Fro, déi mer eis selwer eng Kéier musse stellen, ob s de sees, Happy Home Designer ass am Fong och en Animal Crossing oder ob s de sees, dat gehéiert och nach zu diesem Let's Play dozou. Muss een diskutéieren, ass vläicht dowäert e Part eng Kéier ze weisen, mee ech wollt elo net Happy Home Designer esou hei Let's Playe fir iech. Dat ass einfach e Spill, wat ech da fir mech éischter wäert spillen. Esou, da gëtt et deier, Eric an Lena, wann der nach do sidd oder soss nach een. Mir verléieren da lo einfach carrément 700.000 Sternien. A mer ginn dann De Spin-off, ja das, also wéi soll, ech hunn den Happy Home Designer vum 3DS och nach hei leien. Et war och éischter e Spin-off, ech hat zwar deemools erhofft, et wär en neit Spill. Ech gesinn et och éischter als Spin-off an menger Meenung no, ja 7, du weess dat, ah jo, du waars virdrun net do, ech hat eppes mam Gilles gerappt, de Boss gespillt och grad Q ass online, deen huet och 7 zréckgeäntwert. Ass hatt och um Bankautomat gewiescht? Den Ënnerscheed ass, ech sinn hei transparent Lena, ech hunn der meng Money gewiss. Ech gi mol gär wëssen, wéivill Suen s du, klenge Freak vu Pokémon Unite oder sou, do drop hues. Wéi hat ech dem Dino gëschter op Twitch gesot, wann dat d'Suen nëmmen um reale Konto wieren, da kéinte mer eis all Pokémon-Kaarte vun der Welt kafen. A mäin Hond hei sëtzt einfach um Fuerz. Fuerzzips. Jo, da klamm erof an da ginn ech der nach eppes. Bon, da sëtzt um Fortsetzel ronderëm, dat ass mer dann egal, dann ginn ech der kee Kado, da gi mer elo einfach en Harvey an dee kritt 700.000 Sternien dann einfach bäi mech Cash op d'Hand, soen ech emol einfach am Geck. Erik, du wolls um 8 streamen, ne? Oder wéini wolls du starten? Da hunn ech eben nach lo bis halwer dat Ganzt hei ze strecken an dann hu mer eng hallef Stonn Paus, meng Stëmm bëssen och eng Paus huet an da kënne mer Breath of the Wild zesummen nach spillen. Den Highway ass eng Insel, net sou vill. Bësse méi spéit, Famill a sou. Jo, jo, kee Stress, dann hunn ech mir eng laang Paus. Kucken natierlech, ob ech et packe bis zum Schluss. Wann et no 10 Auer gëtt, gëtt bei mir e bësse mat der Middegkeet méi enk. Mee bon, ech probéiere sou laang wéi et méiglech ass. Voilà, 20, 30, kee Stress. Hoffentlech hues net, datt ech en klenge Nap do gehalen hunn, also net agepennt sinn dertëscht, net der Rissmann. Dat mer da bëssen do erkunden. Ech mengen, d'Idee war et jo, fir all Tierm fräi ze spillen an dann ebe vläicht deen oder anere Schrein, deen eis iwwert de Wee leeft. An ech muss da leider beichten, ech hunn déi eng Stonn net nogespillt. Steet muer um Programm. Et war eben haut ongeplangt. Wat war dertëscht komm? De Moie war Pokémon Go, ah jo, do war en Event getriggert an wollt ech dat bësse kucken an voilà. Voilà, si loosse mer hei sëtzen, déi Koppel. Do wëll ech net stéieren. Da kucke mer elo, ob mer alles matenee kënne fräischalten. Also mir wäerte mol, wat mer als éischt maachen, de Pflanzenexpert mam äussert grünen Daume kritt da seng Suen, falls mer soss näischt net alles matenee kënnen triggeren. Sou vill wéi möglich hei. Well mer am Fong dann den drëtten Dag wëllen och. schonn Muerten a Gromperen a Kompanie vläit bësse scho wëllen uplanzen. Voilà. Mir freeën eis. A wat seet hie lo nach? Okay, hie seet näischt. Elo ass eben d'grouss Fro. Voilà, dat ass de Problem. Dat heescht, d'Spill verlaangt vun eis, dat mer wierklech eng Woch um Stéck spillen. Ech weisen iech nach eng Kéier, wéivill et sinn. Et sinn am Ganzen eng, zwou, dräi, véier, fënnef, sechs an siwen. Also Siewenismus ass erëm confirmed. Siwen Gyroiden. Du däerfs pro Dag just ee spenden an du bass am Fong forcéiert, fir dann all Gyroid een Dag just sou zréckzekommen. Dat heescht, fir mech d'Challenge nächst Woch mat der Aarbecht, eemol den Dag d'Spill op d'mannst umaachen, fir de mam Gyroid ze ze packen. An dann ass eebe fir iech am Fong d'Confirmatioun, dat och dann nächste Samsden de Stream wäert sinn, wa mer dann eis kleng Kommune hei, wéi den Harvey dat sou schéi genannt huet, completéiert hunn. Déi eng Säit ass et bëssen sad, mee dass, ech soe mol, mir hunn eis richteg ugeluecht, fir do dem Harvey seng, fir hei de Gaart fir d'éischt ze maachen, datt mer e bësse mam Gaart da vläit schonn de Sonnde kënnen urappen. Mee esou kann een d'Spill dann awer eng Woch mol op d'mannst um Stéck spillen. Gëtt alt wierklech fir mech bal no iwwert engem hallwe Joer erëm eng Kéier, wou ech d'Spill all Dag um Stéck wäert spillen. Mee dat ass gutt gemeet. Natierlech e bësse schued, ech wollt am Fong hei elo alles ofkasséieren an da soen Merci fir d'Kucken. Mee da kucke mer e bëssen aner Saachen ze maachen, aner Dommheeten ze maachen. Mee bon, d'Suen hu mer scho prett. Ech wëll heem. An dann wësst der eben wat dann nächst Woch erëm op mech duer geet fir 100.000 Euro all Dag auszeginn. Net Euro, Sternis natierlech, sorry elo fir de klengen, kann een soen Henker, ech war grad an enger anerer Money-Welt. Sou, da kucke mer nach hei Nook Shopping an engems. Besondere Ware, näischt Neies. Leinwand fir dem Erik säi Stream, soen ech mol einfach am Geck. Stocklaterne. Kann een dat da lo iessen, wann ech dat do esou kucken? Da probéiere mer erauszefannen. Muss een do wierklech dann eng Kéier sech dat Ganzt ukucken. Mee dat huet jo lo richteg gesi wéi ech. Dat ass lo als anert Bild hei ofge... Den Kero, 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 Rop, nee, ech weess net wéi dat Wuert ausgesch, Nascherei, schéngt mer méi no, dann dat och lo kann iessen. An voilà, mir nach emol 5 Äppel uewen gewisen. An och hei, ech sinn ferm am iwwerleeën dat hei opzeginn, well ech wierklech de Problem hunn dat hei den Bogendéngens net kann dohinner stellen, dat ech dat einfach an en Zëmmer vu mir eropknuppen an dann hei bëssen eppes aneschters maachen, vläit mat engem Mond, esou eng kleng Mondsichelinsel mer abauen oder sou, well et ass zwar schéin heibaussen, esou all Stärzeechen ze hunn, mee well verschiddener einfach blockéiert sinn, soen ech mol einfach. Ass bësse schued a vill Plazverloscht. Dann, äh, wat kann ich nach weisen? Voilà, d'Emotioune mer ganz vergiess. Äh, just, déi mësste scho méi Emotiounen. Voilà, du, sou meng ech war et an dann. Ähm, nee, Quatsch. Wéi? Oh Gott, ech kann dat Spill net méi. War et esou? Voilà, an dann einfach Y alles. Mir si fertig, wëss wou den Y op der... Voilà, wat hu mer elo Neies bäigeléiert? Oh Gott, ech muss dat Spill erëm méi spillen. Esou. Mir hunn hei awer alles bäigeléiert. Eng Kéier Tschüssi. Ok, dat ass witzeg. Dat war ëmmer am Fong deng Matbewunner strecken. Jop, eng Kéier esou Wake-up Call in the morning. Wippen. Voilà, e bësse partyméisseg. Ah, ech si sou gutt an dem Spill. Hunn ech de Buedem hei ewech gemeet? Ech hu lo keng Loscht den Helm unzedinn, sorry. Ech gi mech einfach hei nach stellen, da maan ech näischt futti. Sou, wat hu mer dann nach als nei Emojis? Wahrnehmung. Okay, bëssen eng interessant Wahrnehmung, déi hien do huet. Bitte läschen. Spaghetti einfach sees. Präsentieren. Voilà. Och also erëm nei Emojis an mir gesinn jo nach nei Empty Places. An äh, interessant wat do nach kann alles kommen. Voilà, gesi dat Muckis hei, déi net do si bei dem äh, Villager. Ja, do hu mer e bësse Krämpercher. Ech weess net, wat dat soll duerstellen. Wéi hu se dat do elo genannt? Ech hunn den Text net gelies. Cooles Posieren. Naja, cool ass eppes Natürliches Posieren. Ja, Instagram lässt grüßen. Dat do ass eppes fir d'Instagram Animal Crossing Fanatiker. An Hula. Äh, yeah. Dat ass dann bëssen Hawaii-Modus. Hu se dann och elo an d'Spill mat erabruecht. Och net schlecht. Ech kréie grad eng Foto geschéckt vun Facebook. Dat misst awer dat ass Animal Cross based sinn. Ja, beim Lena grillen se och. Ech mengen, dat hu se virdrun och schonn heiansdo gemeet. Ganz seelen. Mee se hunn et scho gemeet. Ech si mer elo net ganz sécher. Mee et ass duerchaus méiglech, dat dat scho virdru gouf. Si mer elo net ganz sécher. Voilà, nee, mécht hei Musek. Ech elo dobäi danzen. Voilà, laach nach eng Kéier, da muss deng Musek virgoen. Also ech si mer net ganz sécher, mee ech mengen et gouf et och scho virdrun, mee bon, et ass wierklech net oft de Fall, et ass extrem seelen, dat se zesumme grillen. Wat se ech méi oft hat, war wierklech, dat se ronderëm gelaf sinn, wéi wann se op Ecstasy wieren oder sou. Sou dann hei hui, an dann hei ass nächste hui, an dann erëm esou hei, sou hei zickzack gelaf. Ech weess net, wat se do. An dann hues de ëmmer sou een Troll gehat, deen hei mat der Kierbiischt stoung. Voilà, och hei eng Nintendo-Welt. Hunn ech eben elo d'Idee, dat ech da vir eben esou eng Stéck man an dann ënnen ass Nintendo-Welt mat enger Röhre oder esou, dat s da muss packen. Mee bon, och dat ass alles Future Projects, déi och éischter elo net hei um TL Youtube Channel wäerte gemeet ginn, mee éischter op engem Privat-Channel. Mee elo déi een oder aner Livestream hei um Youtube Channel wäert ech natierlech eben weisen, bis mir eben dann och den Harvey seng ganz Eck do gemeet hunn. Wéi gesot, nach eng Kéier och d'Erënnerung, den Eric huet jo e bëssen d'Entscheedung geholl, selwer Animal Crossing e bëssen op der Säit ze loossen. Dofir iwwerhuelen ech elo als Ofschloss de Projet, dat mer de Projet och fäerdeg kompletéiert kréien. Ech hoff, Dir verdrot dat och net, dat dat elo Iech net an de Krom passt, soen ech mol einfach, falls jo, musst eppes soen. An voilà, da lues awer sécher eng Kéier, dat mer de Projet och hei ofgeschloss hunn fir de Youtube Channel. An ech mengen, do kënne mer eis selwer eng Kéier op d'Schëller klappen. Mir sinn am Fong déi eenzeg erëm hei am Land, déi esou Youtube Projet, wat Animal Crossing ugeet, op Lëtzebuergesch, quitte dat ech hei esou e puer englesch Termen oder däitsch Termen mat agebaut hunn, duerchgezunn hunn. Ass allgemeng cool Geschicht. An de Projet eng Kéier esou an 10 Joer sech eng kuckt an denkt, shit, hat mir jo do gutt Zäiten an deem Spill. So, kucke mer, ob mer dat nach hikréien, hei e Ball erofzeschéissen. Anscheinend net. Voilà, do klappt dat dann. Kucke mer, wat am Geschenk dran ass. Vläit och do eng Do-it-yourself-Kaart dran ass, wie weess. Ah, sinn Wandschirmen oder net. Mee bon, wat mer elo nach zum Schluss maachen, ech kucken eng Kéier op d'Auer, et sinn nach 10 Minutten, fir déi opzefëllen. Da géif ech soen, ass um hallwer bis 10 plus minus eriwwer. Ech hoffen, et war natierlech elo Stream. Mir hu lo iwwer zwou Stonne gestreamt. Et war e Stream, dee e bëssen, e bëssen hin an hier war, gaangen ass. Voilà, du kriss awer nach emol e Cupcake vu mir. Dee muss ech nach lass ginn. Wat jo fir e puer Deeg de Fall war. An et war e bëssen e Wischiwaschi-Stil, well vill bäinee erakomm ass. Ech muss awer soen, mir hu e bësse lo eng Struktur nach erakrut zum Schluss. An ech denken, ech kann emol vag sou soen, dat mer 5 Streams nach am ganze Jahr hei wäerten hunn. Den nächste wäert schonn d'office nächste Sonnden, dëse Sonnde sinn. An dann méi wäert et op mengem Stream, also Twitch Stream dann eben sinn. Sou, kritt nächsten nei, ah nee, du war grad bei deenen, du kriss net nach e Cupcake, soss, soss hues de herno aner Problemer. An dann, ween nach no motivéiert ass, ab halwer 9 dann ass den Eric méi hei um schwätzen an ech sinn och nach Gastkommentator, da dréinen mer de Spiiss hei ëm. Da geet de Spaass viru mat Breath of the Wild, wou mir e bëssen am gaange sinn awer emol bäizekommen, och dat mer dee Projet dëst Joer ofgeschloss kréien. Dat ass och e Projet, net par rapport Animal Crossing, mee Breath of the Wild läit engem, wa mer éierlech sinn, méi op de Mo wéi nei Animal Crossing. Och hei den Nathan, du kriss och ee Cupcake vu mir. Sou, do kriss de leschte souguer hei, Kolleg. Da si mer domat och ofgeschloss. Voll lecker. Also ech hunn déi net gemeet, ech hunn déi deemools ge viru kuerzem hunn ech mer déi erofgeschoss. Dann hätt mer dat ofgeschloss, och dat on stream gemeet. Yes, cupcakes for free. Wieso hien se lo net sou geescht? Das heißt, der Webseite, Webseite, das bon. I don't want to talk about it. Das gemeet. Sinn hir Cookies oder se kruten hir Saachen. An Zukunft gëtt et just op enger Insel Algensuppe fir meng Matbewunner, just dat der Bescheed wësst. Mir liewe lo ganz vegan a ganz vegetaresch an voilà, elo komm ech hei wou ech am Fong wollt hin. Sou, heen nennt mech trendy, dat huet keen héieren. Holzofenregal, Offenregal, Offenregal. Also och hei dann erëm nei Do-it-yourselfs, och do, ech hunn eben elo déi al eng Kéier all liquidéiert an Kucken hei dann erem fir déi nei ze sammelen, wann ech eng Kéier duebel schon hunn. Se wäerte fir iech zu leien an voilà, och do hoffentlech och en bëssen op Together schaffen, mee bon, et ass leider deem hei Spill, de Multiplayer Modus gëtt net richteg supported, et ass am Fong en Eenzelspill mëttlerweil, mee vläit kréie mer dat engt oder anert jo zesummen hin. Ech denken, ech ginn dann eng Kéier bei den Nook Meilenautomat. Ech denken, dat anert kropen ech mer do nach eraus. Well mer, dat war wierklech vill beieneen. Ech wëll e bësse mat iech eng Kéier esou den Iwwergang maachen, den Ofschloss maachen, esou kucken, wat ass wierklech do nach alles ze kréien, respektiv Wou konnt dat nach jo e bëssen kënne nach rabauen. Kamera App Pro, déi maache mer dann och mol nach drop. Dat ass eben eng Kamera, dat ech mengen, déi kanns beim Beweegen méi hin an hier benotze. Voilà, Kamera Pro. Du frees dech erëm eng Kéier an da maache mer virun, dat mir dat elo einfach als Ofschloss alles bei eis eroflueden an dann eng Kéier iwwer d'Items bësse sou en Overview maachen. Muster fir eigene Designs. Plus, dat heescht och do kréie mer erëm nei Abilities bäi, mengen ech, datt mer méi méi Plaz a sou wäerten hunn. Alles gëtt pro an wat weess ech, Upgrades iwwer Upgrades. Mir freeën eis all Kéiers mat eisem coole Brëllchen, déi mer och viru kuerzem krut hunn, dat mer do dann mam Silan eng Kéier mussen talken. Deko Profilizenz, Zäune verzaubern ABC, okay. Infrastrukturlizenz, bon dat wäerte mer dann elo och alles eis gönnen. Dat heescht, war wierklech e Part, wou mer erausgehäit hunn, wat mer erauszegeheien haten. Villes, wat ech nach am Detail muss méi kucken, och dir wahrscheinlech. Also, et ass schéin, dat en Update erauskomm ass. Ech bleiwe just dobäi, et wär vläit méi agreabel gewiescht fir d'Spiller, och well ech bëssen de Risk hunn, datt mer an 3, 4 Méint awer d'Spill erëm net méi laang spille wäerten, dat méi op e puer Méint ze verdeelen. Mee dat ass eben d'Entscheedung vun den Entwéckler vun Animal Crossing gewiescht. Et war vill Drock do, dat d'Community Content gefrot huet, an fin de compte hu se da lo eben alles matenee erausgekatzt, kann ee wierklech sou behaapten. Mee et war eng gutt Katz, soen ech emol einfach, déi mer hei kruten, déi eis nach vill beschäftege wäert. An wéi gesot, d'Wanterméint wäert ech Animal Crossing erëm méi spillen. Elo am Ufank mat iech hei zesummen an herno an enger gewëssener Zäit dann e bësse vläit fir mech heiansdo owes fir ofzerelaxen oder sou, soen ech emol einfach. An dann hu mer gläich hei einfach alles mol fräigeschalt. Zäune umgestalten. Ma dat ass och cool a wichteg, dat mer dat maache kënnen. Mer e bësse Faarf, méi Pepp wëlle erabréngen, wéi déi Standardsaachen. Och do ähm, nach eng Infrastrukturlizenz. Kucken, wat, wat mer do gesot gezielt kréien. Kann man zwou weider Brücken an Aufgänge bauen, also jeeweils 10, dat heescht 10 Opgäng an 10 Brücken, dat hu mer dann och elo scho fräigeschalt. Ob ech awer all Bréck do wäert benotzen, ech wäert vill mat deene Kloterdénger do maachen, e bësse probéieren, wann et déi wierklech och sollte ginn. Hoffen ech emol nach, oder wann net, da ginn einfach zu der Trapen oder sou opgebaut. 4 fabulösten Frisuren. Dat hu mer och nach. An dat mer d'Zäit ëmkrut bis hallwer. Wéi gesot, ech soen op dëser Plaz Merci un den Eric nach eng Kéier alias Kusaka Courinho, wéi et soss ausgeschwat gëtt, fir dobäi ze sinn. Och dem Dino eng Kéier Merci fir d'Nokucken. War se am Ufank dobäi, wär se awer wahrscheinlech scho mat der Famill bësse giessen oder soss gechillt. An och d'Lena, grousse Merci, dass de mat dobäi waars. An ech denken, dat mir nach déi eng oder aner Kéier och ausserhalb vun de Streams matenee wäerte callen a streamen an dat Ganzt, net streamen, off stream, dat war d'Wuert, wat ech gesicht hunn, an eise Spaass mam Spill nach wäerten hunn. Woubäi ech awer muss leider soen, dat Animal Crossing deen heiten Deel wierklech multiplayer-méisseg e bëssen noléisst. Dat eenzegt wat s de kanns maachen, dat een sech géigesäiteg Saache bewonnere geet. Um Ufank war nach wierklech Hype, dass de konns déi Déngens owes kucken, Stäre schnäizen, mee dat ass och mëttlerweil out of Hype leider ginn. An ech mengen mir hunn elo alles fräi aspillt. Ech kucke just elo eng Kéier hei mat iech zesummen. Also mir wierklech do déi Buchsbaumkegelen. Nei Stall, Stahlzaun, Straassenlampen hu mat e puer neier. Déi eng oder aner Saach wäert mer hei eis och an nächster Zukunft eroflueden. Ob ech elo Kiermes-Items grouss benotze wëll? Wahrscheinlech net. Ech wäert meng Spillplaz just bëssen uewen upgraden. Mee hei de Parksspringbrunnen, deen hunn ech wëlles, deen huele mer och elo eis direkt fir 4000 Meilen. Do hunn ech scho bëssen eng Idee wat ech wëll maachen. Och Hype do. Also et ass vill erëm dran, et ass erëm villes méiglech, mee ech, wann s dat do eescht sou histells, gell, bah, du wäers lo vläit nach soen, Lena, en ass pink, I take it, mee ech géif nach, déi Lokomotiv, déi kafe mer eis awer, déi gëtt einfach eescht sou nach higestallt aus dermat, eng Kiermeslokomotiv. Dat ass da sou e Meme fir mech all Kéiers, sou dat ass CFL oldschool-méisseg. Ah jo, d'Schiessbud ass och cool, also wann fäerdeg ass den Java Kiermes do stoen. De Pavillon, bësse sou e Meme fir mech, pavillonsméisseg am Park, wou ech um Pokémon Go spillen. Mä jo, sou lues awer sécher komme mer hei zu Enn. An hei ass nach de Bankautomat, dee mer dann per Post kréie wäerten. Mee jo, mir hunn d'hallef Stonn gepackt. Mir hunn zwou Stonnen a 15 Minutte bal elo hei hikrut erëm ze streamen. Décke Merci fir d'Nokucken. Ech wënschen iech nach weider vill Spaass mam neien Update. Ech hunn en an souvill gesot, dat ech elo ebe wäert dann nächste Sonnde erëm live streamen hei um Youtube Channel. Ech schätzen 3 Auer, sidd erëm mat dobäi an nach e schéinen Weekend da gewënscht fir iech. Bis déi nächst Kéier. Ciao ciao.